Tere õhtust! Esmakordselt on laupäeval eetris Spinnikunnid, seega peab olema väga eriline saade. Ja tõepoolest ongi väga eriline saade, sellepärast, et Spinnikunnide uue tulemise esimene finaal on käes ja kolm väga väärilist finalisti on enda koha siia Vinte V-studiosse sisse seadnud. Võibolla isegi ootamatud kolm finalisti, kui vaadate predictionite tulemusi ja kui palju rahvas uskus. Kolme peale said nad kokku 39% rahva uskumisest, aga siin nad on ja kõik väga kõvade tulemustega ja üks neist võidab täna 1600 eurot väärt pokkeripaketi festivalile, Euroopa kõige lõbusam pokkerifestival ja sinna hulka ka kõike muud peod ja tantsi ja trall, mis sinna juurde käivad. Ja mul on eriti hea meel tänaste finalistid üle, sellepärast ma tean, et mitte keegi neist kolmest ei ole minu teada sellisel pokkerireisil täna käinud ka. Esimesena tervitamegi siis värskelt eile juba rekordilise tulemusega finaali pääsenud Robert Rooli. Tere tulemast! Tere õhtust! Ma ei ole vahepeal koju lenki. Ma pesin särgi ära, selleks valgeks. Ma just tahtsin küsida, et kas sa jõudsid käia Haapsalus ära või siis ei, ma tegin kas sinu saunas on endiselt Tauri küla või... Ei, Tauri viskisin välja, aga ma tegin neile ühe eurose Daily Turbo. Läbi. Ah, jällegi, ja. Tähistasid. Tähistasid, panin hullu. Kas läks paremini? Panin hullu ja nüüd 1300 juba, nii et sõid kõrgemale. Nii et see on väga hästi. Aina paremini läheb. Edu sulle tänases finaalis, Robert. Super, kas sa plaanid ise ka minna, kui sa selle paketti peaksid võitma? Kindlasti, see küsimus juba on ebapädev. Mul on tegelikult juba plaanid tehtud. No suurepärane. Mis sa saate lennupiletid olema, siin on vaja paketi ka. Kui ma pakun sulle kolm sihtpunkti, Lääne-Euroopa saareke, Kesk-Euroopa väikeriik või Ida-Euroopa keskmises suurem Euroopa riik, siis millise sa valiksid? Ida-Euroopa tundub päris sümpaatne. Tundub hea koht, kui minna. Mm-hmm. No igatahes edu sulle täna ja järgmisena võtame siis... Kui ma ei eksi, siis teisena poolfinaali pääsenud. Kristjan Häädara samamoodi kuni lõpuni välja püsis teil pinge ja viimase spinniga sa finaali said ja taaskord suurepäraselt tulemusega. Kui üllatunud sa ise sellest olid? No oma sõbra soovitusel ikkagi ju harjutasin seda mündiviset väga palju, et ei olnud üllatunud. Spinnide formaat natuke selline mündivise ongi, eks ole, aga julgus on selles, et kas sa julged selle mündiviske vastu võtta või sa vaikselt hääbud. Ja sina ei hääbunud. Edu sulle, Kristjan, tänases finaalis rasked vastased sul on, aga küsimus sulle samasugune. Kas pigem läheksid Inglismaale, Rumeeniasse või ütleme Albaaniasse? No ma esimene mõte oleks, et läheks sinna, kus ma käinud ei ole. Rumeenias ja Albaanias ma ei ole käinud. Need kõlevad mõlemad mulle huvitavalt. No Rumeeniasse on võimalus juba peaaegu 10 päeva pärast minna, kui sa peaksid täna selle paketi võitma. Edu sulle finaalis. Ja kolmandana jällegi mees, kes särab ja kelle võibolla kostüümi oodati täna kõige rohkem ja altsameid ei vedanud. Väga ägeda kostüümiga või pusaga siia taaskord tulnud. Tere Toomas, Kristjan Lüüs. Tere, tere. Tere kõigile teistele Kristjanitele ja tere ka sina, Robert. Ma mõtlesin, et noh, et kui ma juba eelmine kord panin fansilt riidesse, siis see kord ma võtsin tikupoisi võimu endaga kaasa. Ma ei tea, kas annab võimu või võtab igades, mina panen punastele täna kogu... Sul on tikupoisi või mul on roolivõim. Jah, täpselt. Pokkeri mängijatel on veidrat ebausud ja väga tihti on see, et kui turniiril hakkab hästi minema, siis nad riideid enam ei vaheta, kui nad välja kukuvad. Näiteks, kui sa peaksid selle tikupoisiga selle paketti võitma, kas see on siis see pusa, mida sa siis kannad kogus aeg või pigem saab oodata kogu aeg uut kostüümi ja ma ei tea, miks ma sinuga ainult riietusest räägin. Ma ka ei tea, midagi on niimoodi läinud. No eks see selgub, kui soe seal finaalis on ja kui palju mul jälle peab, et ma sinna pean üldse saama. Igatahes edu sulle, sama küsimus, küsin sinult ka, kas eelistaksid Inglismaad, Albaaniat või Rumeeniat? Kuna ma olen tegelikult käinud Inglismaal ja Rumeenias, siis võibolla Albaania oleks ikkane hea. No võt, täpselt, no, peaaegu, et kolm erinevat vastust tuli siin, ehk siis kaks, aga tore. Super, edu sullegi. Just nii. Ja hakkame selle pulliga peale. Enne kui me alustame, räägin kiirelt ka, mis meil teile vaatajatele pakkuda on. Veel viimast korda on pakkuda teile 20-30 algav 11 dollariline turniir nimega Vinte V-Spin. Sinna on lisatud 109 dollane pilet võitjale. Võtke osa, saate endale lisaväärtust ka. Kelle jaoks 11 dollarit on natukene liiga palju, siis 5-sendine turniir algab täpselt kell 21:00. Selle parool on Overdrive 5, Overdrive siis tähtedega, 5 numbriga.
Ja sinna on lisatud $187 piletite näol. Lovosiri edulugu on elu lõpuni meeles, kuidas võitis sealt endale $33 pileti ja peale seda võitis 5 turniiri järjest ja kasvatas endale $1000 bankrolli, nii et tehke järgi. Või makske kinni, meie alustame aga spinnidega. Iga mängija mängib $520, $450 ja $200. Iga võidu eest saavad 100 punkti, iga dollari eest 1 punkti lisaks, kellel on saate lõpuks kõige rohkem punkte, ongi meie tagasituleku spinnikunnide hooaja võitja. Alustame siis hooga niimoodi, et Robert võtab kohe 50-se, Lüüs võtab 20-se ja Häädar saab natukene aega oodata ja vaadata, kas ta läheb 20-sele või 50-sele, olenevalt sellest, kummal enne mäng käima läheb, kas Lüüsil või Roolil. Ja Kristjan Häädar läheb ka 20-sele. Mis sa salata, ma olen täna natuke rohkem närvis kui eile. No täna on ka suuremad panused. Eile olid lihtsalt vastased olid niivõrd vinged, et ma isegi nagu taandasin ennast igasugusest konkurentsist. Aga täna mulle tundub, et ma isegi amelega võidan. Väga ilust ütlesid, väga ilust ütlesid. Ma pean tunnistama, et ma ise ei oskagi siit võibolla nagu favoriti välja otsida. Ja kui ma nüüd mõtlen, ma ei teagi, võibolla on Häädar on ju ka minevikus oma jagu pokkerit mänginud, aga Robertil on võibolla seda kogemust isegi kõige rohkem. Mis sa räägid? Küll, ja pluss sa tulid ka rekordiga. No erinevad celebrity turniirid sa oled läbi kõik mänginud, kuhu on kutsutud. Kõikides olen kaotanud, et üheski pole rahadesse jõudnud ega midagi, nii et selle mõttes ma tänan selle kiituse eest, aga see on täiesti kasutu kiitus. Aha, et no, räägime siis, kui mul on jälle 1500 punkti. No räägime siis, sellest siis, tõesti, no. Tegelikult seegi läbi küsimata samal ajal, kui Robert ja Kristjan ootavad siin endale vastaseid, tundub, et täna on natukene süksem rahulikum päev, aga küll tugevad mängijad saavad haisu ninna, et siin on spinnikunnide mängijad jällegi raha sisse panemas, et äkki tahavad tulla ikkagi teile vastasteks ka. Siis Lüüs on juba siin ühe vastase välja võtnud, tahab juba alustada sama tempokalt nagu eelmine kord. Ah, tead, mul on praegu Fortunaga on vedanud. Esimene oli kohe topelt mutid ja siis saingi, või kuidas tänapäeval ei tohi öelda mutid, topelt luuad. Et sain topelt luuad ja siis võitsin kohe ära teise vastase. Meil on prediction ka käimas. Robert, mis sa arvad? Mis sa tegid, Kristjan? Tõesti suvalise koha, et ma ei saa võitis. Teised pole saanud alustada, kui Kristjanil juba raad olemas. $59 paneme kirja. Vaatame, kas läheb õigesse kohta ka, kui ma panen. No lihtsalt, et Robert saaks Motti juurde vaata. Ja nüüd ma saan esimese käega, saan ka topelt luuad ja nägemist kunnide vastu. Ja mul on tunne, et meie Robertiga nagu rohkem täna räägime ja Häädar lihtsalt nagu nurgast tasakesi nagu teenib ja läheb. Mis korda aga ta nüüd mänge võtab, siis ma arvan, et tal on siin ikkagi tulemas. Robert, tee sina ka seda pulli, et vajuta unregister nuppu, ootame natuke nende 50. ja 100. Võibolla saame seda üldse omavahel finaali jooksul ja mine 20. Need vähemalt jooksevad hetkel, siis sa ei pea täitsa tühja ka. Kuidab, mis praegu on siis nagu nii täis kõik serverid või just ei ole? Tühjad on pigem. Eks need laupäevased õhtud on laupäev ja pühapäev on need päevad, kus pokkerimängijad kõik mängivad turniire. Ja selle kõrvalt sellised turboformaate mängida võib ajupäris sassi lüüa, et üritatakse enda kuu raha kokku teenida suurte turniiridega. Aga no, mis nüüd siis sa paned ka need tere õhtust või? Kohe esimesega. No tundub küll, jah. Tundub küll ja võtab no, siit samamoodi kohe kiirelt ühe vastase välja. Tore on ja siis ma olen nutan ja... Aga Lüüs, ma küsin sinult, mis sa arvad, kelles see hetkel rahva poolt kõige rohkem usku on? Ma ütlen, et favoriidil rahva arvates on 44% häältest. No see peab olema kas Häädaru või Rool, sest et minuga saavad rahvas ainult väga ritsilt võita. Aga senimaani te olete kõik muidugi kaks poori võitnud, nii et ma ütlen kohe ära, et Roolil on nüüdseks 42%, hääletus veel käib. Aitäh! Lüüsil 39, napilt kannul, ja Häädaral 16 praegu. Nii et väga palju punkte on peale pandud ka finaali vääriliselt. Häädar oli lihtsalt mõnitab vastast praegu, ma näen. Oliveri õpetatud taktika, kus sul on suurem stack, siis las küpsed. Las Raive küpseb oma 7-3-ega.
Mind just huvitas see, et kuhu see lause läheb sellega, et Oliveri õpetatud strateegia, sellepärast, et ainuke asi, kuhu see sai õigesti minna, oli see, et lase blindidel üles minna. Ja. Sest Oliver on tuntud kui mees, kes viskab kõik käed ära, mis ei ole äsal. Et mis see strateegia olla saab. Robert, ehk on asi sinus, et keegi sinuga mängida ei taha. No, miks teid on Robertiga mängida? No, come on! No. Paha lõhn. No. Tühjaks kõik ei lõuga. Hirm on näha, see tõesti, siin on ju kolm ikkagi kõige paremat. No, kohe tuleb, meed said õha minna ja tüüd. Aga noh, eks see siis tähendab, et alguses ei saa vedama, pärast ei saa pidama. Aga mis seal salata, eile oli samamoodi. Alguses sussutasin tühjalt kõiki neid, jätsin kolmandaks ennast meelega. Noh, meelega. Ja siis hakkasid võitma. Sa kaotasid kolm esimest spinni, mõtlesid, et mitte midagi siit tulla ei saa ja siis tegid sükse lükke, et võitsid 6 tükki järjest. Ja. Et see oli päris hea lükke. See on hea strateegia. See on hea strateegia tõesti, et korralik hiiter sattus peale. No loodame, et sa täna mängu ka saad üleüldiselt. Aga tore tuli! Siis loodame praegu kõik, jah. Siis nii on praegu. Kristjan, me rääkisime Lüüssis. Me rääkisime eile parodistidest natukene. Kas sina pead ennast heaks parodistiks ja on sul mingisugune varrukast võtta kedagi, keda sa väga hästi parodeerid? Oi. Mina isiklikult ei oska parodeerida. See on... Võib-olla on sellest, et lavakas on tegelikult eraldi tund, paroodia tund, kus siis nad selle läbi proovivad. Minu mõelest Viljandis on selle asemel monotükid või monoteatrid, et sa õpiksid nagu üksinda laval olema kõik seda. Nii et sellepärast, kuigi tegelikult paroodia näitlejale üli hea asi, sest sa nagu, kui näitleja üleüldse, esimene ülesanne, mis antakse näitlejale, et mine vaata inimese bussis või no, üks ta paha, kus kohas, noh, et huvitavad karakterid saada. Kui sa nagu õpid paroodiat, siis õpid ju ühte inimese hästi palju erinevaid nagu sellised eri nagu mingisuguseid liigutusi ja asju. Ja mõtle, kui sa mitut inimest oskad parodeerida, sul on siukene nagu võimalus näitlejana olla nii huvitav laval, sest sa oskad tegelikult nii palju erinevaid inimest. Ümber kehastada, eks ole, päris kahjuks minul ei ole seda, jah, ei oli. Meil tõi see, noh, Pius tuli kohe näitena välja eile, eks ole jutuna, et tema kui väga hea parodist. Oskad sa kedagi veel nimetada, kes on sinu arvates tohutult head parodistid? No, lõpuks, sõbrad. Ei, no, mina kasvasin üles ikkagi Hendrik Normaniga, kes tegi seda edekabelit. Ja no, kohe tulevadki tegelikult no, uuema aja no, Kaspar Velberg ja no, muidugi kõik selle Piusid, ja, ja kes selle nagu oskavad. No, need on need esimesed. Aga lihtsalt see on lihtsalt nii hämmastav, see paroodia, et kui sa nagu teed inimest, mingi asi läheb nagu täppi, see on nagu maagia. Sest sa vaatad nagu mingi suvaline inimene, et teist inimest, see on täpselt see inimene nagu. Ma mõtlen esimest korda, kui ma nägin seda kontaktisaadet, kus nad tegidki, no kus saidki üks selle Piusid enda suurepäraste nendega üles, siis sa lihtsalt vaatad, mõtled, kuidas see võimalik on. Ma just vaatasin, kuidas see võimalik on, kuidas no, <nii. laughs> Kristjan Häädar samamoodi tuleb ja võtab kohe 75,6. Robert, sul on korralik tempo ette tehtud. Rahunega maha. Läheb ka saadet juhtima. 75,6 paneme juurde ja 175,6 punkti sulle kokku. Aga vähemalt see Robert mängu, seegi on positiivne. Täna võibolla siis tsipakene läheb kauem, aga noh, finaali vääriliselt peabki seda asja kauem võtma. Ja pingutama. Ma olen selle jutuga 100% nõus, mis sa ütlesid ja noh, põneva muidugi kuulata, kuidas näitleja ise seda olukorda kirjeldab. Ja võibolla selle noh, vaatevinkli peale ise ei tulnudki, et sul on kohe võtta keegi, sul oskad ennast ümber kehastada. See on ka mingisugune trikk ja maagia ise enesest. Lahe, ja kas sul oli kursusel ka keegi selline, kes nagu, mis sa peaksid välja tooma, et kes oskas nagu kuridi kogu aeg, tegi kedagi järele ja oli nagu suutis igakord naermajada ja tabas selle värgi ära. Tuleb sul mõni shoutout kursakaaslastele? Minu meelest Märt Koik oli küll üks siukene. Ta oli nagu paar tegelast. Ta siia maani aegelt, noh, Mihkel Raud ja mingid siuksed tüübid, kes talle, kellel ta on nagu hästi kätte saanud ja keda siis saab nagu kohe nagu vajadusel teha. Ja noh, ta on nii siuke pullipoiss. Vahepeal tegi stand-upi ja nüüd podcasti ja niisama. Ja. Tema aegalt võtab neid YouTube'i mingisuguseid videosi, kus ta võtab kogu poliitilise olukorra ette ja nii edasi. Ja need on tohutult populaarsed alati, kui need nii vähe kui need paraku on, aga nad on popid, jah. Sa ei ole mõelnud enda mingisugust... Vabanda, kui ma olen, ei ole asjaga kursis, aga enda mingisugust YouTube'i sketchi kanalit või saatekest välja mõelda või sul ei ole selle üks aega? No tegelikult ma kunagi tahtsin küll
enne seda, kui inimesed tahtsid YouTuberiks saada, enne seda, kui taheti, siis ma tahtsin YouTuberiks. No mina olen lihtsalt noorem kui see, et YouTube läks ju mingit väga, väga populaarseks. Mm-hmm. Aga siis ma isegi tegin igasugused videosid ja asju. Ja ma tegelikult siia maani, kui mul tuleb mingi lahe sketchide, siis ma teen TikToki, aga minu... Ma kuidagi nagu saan sellega nagu ära rahuldatud selle, okay, et filmin okay. üles, monteerin, eks ole, panen üles ja mõtlen, noh, ongi. Eks see TikTok on sinu jaoks praegu sellest mugavam formaat. Ja. Selge pilt. Kristjan, Pettime saatest räägime ka sinuga natukene. Aina põnevamaks teil need asjad lähevad. Kas kui keeruline nüüd, kui teil hakkab, no ma ei teagi, kuidas te hooajate ära lõikate. Kas teil on endiselt esimene hooaeg, ma pakun käimas? Või see ongi üks suur pikk hooaeg, kuidas te seda saadet teete? Meil on suht selline, jooksvalt oleme vaadanud, meil ei ole nii pikaajalisi plaane. Mm-hmm. Me siin talvel panime väikse pausi võtta, mm-hmm. mõelda edasi. Ideid siis koguda või sellest ma tahtsingi? Ei, no täpselt jah, et mis osad nii-öelda saate, need lõigud me tahaks teha. Et saate, mis nagu rahvast huvitab, et oleme tagasi siit natukene. Kuna see on suht unikaalne nii-öelda teema, Ja siis me enne tegemist me ei teanud, mida, nagu, mis nagu rahvas täpselt rohkem huvitab ja mis osad vähem. Et mis sind nagu... kõige rohkem üllatanud on selle koha pealt või mille juures te olete pidanud kõige rohkem enda formaati muutma, et kurat see läheb rohkem rahvale peale ja see asi läheb vähem rahvale peale? Ma ei ole nii üllatanud, aga eks neid nii-öelda matemaatilisi valemeid ja sellised asju pigem rahvas ikkagi ei taha, et podcastist nagu kuulete. Ehk siis mida vähem spetsiifilist ütleme, juttu... Kui ma nüüd ausalt ütled, siis rahvas on pigem lihtsalt ütle, kuhu ma petin, et raha võita. See on nagu see. Tõsi ta on, mis selle kohta öeldi, mis see eestlaste kõige suurem mure pidi olema, liiga palju on lolle. Ei juba sinu analüüsidesse süveneda. Aga eks selleks on ka muidugi omad trikid, et seda huvi tekitada, aga mina olen ka aru saanud, et minu tähelepanu isiklikult ei püsi, kui mu meelt samal ajal ei lahutata tohutult palju, et siis kuidagi trikitatakse... See on täiesti aru saada, ma ei pane... Kõige kuldne keskitud. Ma ei pane selle nagu kellegi absoluutselt pahaks. Lihtsalt väikse vahemärkus on, et alkohol pidi olema tarkad inimeste jook ja seega Eestis pidi olema ainult targad ja karsklased. ka väga oluline point. Väga tähtsa remarginast läks juba liiga igavaks jutt. Me panime esimese vooruga, saime läbi kahest, kolmest kaks said endalt skoori avatud. Robert alustab nagu eelmis saadetki, aga eelmine saade lõppes rekordskooriga, nii et ma üldse ei muretseks. Mm-hmm. Proovime nüüd niimoodi, et lüüs läheb 50-sele. Vaatame palju seal vastaseid ees on. Rool läheb 20-sele ühe korra mm-hmm. veel. Ja Kristjan, jällegi ma panen sul natukene ootama. Näed, ja Kristjan läheb ka 50-sele, sest 50-ne kohe jooksis käima. 20 ka, vaatu kõesti. Jaa, näed, vaat, kus... Hais ninas. Saadi hais ninna ja, tõesti. Kusikud on majas. Mängi tõen juurde tulnud. Panime interneti tagasi sisse arvutisse. Õige vastaseid. Aga eks ta tavaliselt nii kipub olema, et ma ei tea kellegi, kas see oli kellegi ka teist kolmest saates, kui ma natukene nagu avasin seda nagu pokkeri mängijate telgida, kuidas see käib. Et see ongi niimoodi, et 2-3 mängijat, kes on võidelnud endale selle koha välja, et nad võivad siin fishide vastu mängida. Ja siis see on nagu tohutu mingisugune võitlusprotsess on selle jaoks olnud ja nemad kaks siis ongi need, kes istuvad ja ootavad seda kolmandat, kellelt raha ära võtta. Ja et noh, siis ju siis nüüd see teine tuli ka kohale. Jah, tõenäoliselt, jah. No proovime esimese käega siis, mis seal ikka, kui juba siis ässade vastu, aga mis seal ikka, rau, kõik on hästi. Kõik on rau, siin on viis kohe ja. Tulemas ja no. Või üheks isegi splitti pära. Ops! Või nii, tule siia! Raa, kotid, kohe, onu rooli oppa peale. See mees läheb küll väga tigedana kogu täna. Ja särgaval on kohe Kristjan Häädara sulle küsimus ka. Muidugi taaskord on käinud sinu perekonna nime ka chatist läbi, et see tõesti on selline põnev ja meil ülendav teema ja ma arvan, et siin oleks vaja, selleks oleks lausa eraldi saadet vaja, kus no. me otsimegi need telgitagused üles, et kust see pärit on, hakkame käima, meil on hea saatejuht kohe võtta, kaks head saatejuhti, kolm head saatejuhti kohe võtta, kes seda kõike juhtida võiksid, on ju, et Kristjani sugupuu ja kust see kõik pärit on, aga küsiti, kas Viimsi peale panite ikka raha? Viimsi peale? Ei, ma ei ole otsustelis kursis isegi. Ja kuidas neil täna läks? Et see täna vist, kas äkki õhtupoolikul mängisid, et mul oli see tegemist enne saadet. Pole tänaselt tulemusi jõudnud vaadata isegi. No hea küll. Mina isegi, kui sa ütled Viimsi, siis ma mõtlen, et Viimsis võiks olla FC. Võiks ka vabalt olla BC, aga ilmselt ei ole. Ja jõit ka võiks ka olla. Ja see on aga jalgpall, ma eeldan. Ei, see on korvpall. No näe, näed, ikkagi on korvpall. No peaaegu. Mis sa teed? Vaatame, kuidas siin äs või poiss tuleb. Äs tuleb oleks eriti hästi.
sest poisiga võib tulla ka kuningas või emand. Ja tuli nii kuningas, emand kui ka seitse. Kõik said natukene pihta, aga vaatku no. See tähendab seda, et... Viimasega sain juleme. Oi. Ah. Nii, Kristjanil oli 50. Mõlemal Kristjanil oli 50. Paneme teile mõlemale nullid kirja. Aga oleks... kuule, Laas, sa oled pokkeri mees. Nii. Kolmanda näktis kutsus koolis kaks mees seitsmetega maha. On hea, on selles hea formaadis on see hea pigem. Eh? On. Ja. Ja kui sa eeldad, et sul on päris suur võimalus, sul on kolm ülekaarti. Selles suhtes küll, aga samas on jällegi, kui sa mõtled, et kaks mängijat on sisse läinud. Korraga, okei. Okay, okay. No, sa mõtled 34% võitma. Läheb natukene see koht ka sisse, et ilmselt neil on mõlemal kaks, nad blokivad üksteise aute, minu seitsmed lähevad aina paremasse koht. Et no, üleüldiselt seal no, vastane läheb sisse anyway S2-ga, mida seitsmed piidivad. Ja koolimisrange algab siuke kuningas poisist. Ja pocket 2, 3, 4, 5, 6 lähevad ka sinna, mida seitsmed domineerivad. Seitsmed peaks olema päris hea seis. Ja Viimsi juhib 1-0 Narvat. Viimsi 1-0 Narva 0. Eks siis ikkagi ei tundu... Ülemineku mäng. Okei, okay, selge. Jalgpalli ülemineku mäng. Aha, just. Tekitsin endale siin jälle piinlik olukorda. Ah, noh, mis seal ikka ei ole hullu. Meil siin piinlik olukorda rohkemgi veel. Robert taab ka 20. enda esimeses no, kooli kätte saada. Ah, mine! Seene! Täitsa! See oli valus praegu. Õnneks sul oli osava mänguga endale chipliit tekitatud, nii et sul on veel võimalus viigistada see seis. Näed, ta naerab ka sulle, nägid seda naerumärki. Las naerab. Ta isegi kõht kõveras. Las naerab. See ventur pikku nurgast. Kristjan, sul oli kõige rohkem aega eeltööd teha. Tegid ka või? Mina olen vaadanud Game of Thrones hästi palju nüüd, sest ma sain lõpuks sain enda elukaaslase seda vaatama, ta oli hästi skeptiline. Ma olen seda mingi paar korda näinud. Ja nüüd ma no, olen juba neljanda hooaja juures, nii et ütleme, tundi on siin alla läinud. Nii et ma ei tea, no, kas see on pokkerimäng, seal on samas nagu strateegiat käivad. No, kaks emandat ei ole kunagi hea, sest noh, kõik on umbes enam-vähem sama nagu taandat. Kas sa The Officeit oled kunagi vaadanud? Oh jah, muidugi. Michael vaata, kui ta vaatab parasjagu mingit filmi või sarja, siis ta kehastub mingisuguseks karakteriks ja võtab selle loomuse endale üle. Kas sul on ka natuke seda, et see Game of Thronesi, see kuninglik ja kõike, noh, kõike haarav energia kandub ka sulle edasi ja sa tunned, et sa oled võitmatu? Oi, oleks see vaid niimoodi, tead, aga samas need on seal Game of Thronesis, see on ikka, kõik on seal mingid mõrvarid ja vägistajad ja mõni on äge, aga mõni on ikka, noh, ma pigem jätan oma energi endale, aga samas oleks hea, kui saaks niimoodi, et ei joo kohvi, vaid vaatad seda ja see on ja nagu, see on kohe, võitmatu. Full energia on peal. Mina näiteks, kui ma vaatan praegu elavaid surnud, siis mul on kohe siuke elluja ja instinkt on kohal ja ma tunnen, et ma pean kõiki kahtlustava vilguga vaatama, sest ma kunagi ei tea, kes on kes. Aga kui oleks Game of Thronesist keegi, kellega sa kõige rohkem samastuks, siis kes see oleks? Või tegelikult sa võid, ma võin kõik filmi, kogu filmikunsti sulle öelda või seriaalikunsti. Mingisugune karakter sellest maailmast. Ah, tead, mul on öeldud, et Napoleon Dynamite on natukene nagu, et ma võibolla siis ütlen selle. Kuna on siuke awkward ja ka siuke mingi pikk kõrvend vend, kes Gina, come get dinner! Love it. Väga hea film, siis Napoleon Dynamite soovitan kõigil vaadata üks naljakamaid asju, mis ma olen elus näinud. Robert, sama küsimus sulle, et sa liiga palju seal pusima ei hakkaks, sul on vaja mõtteid korraks eemale saada. Nii, üllatame. Filmi maailmast keegi tegelane, kellega sa arvad, et sa samastud kõige rohkem. Püha müristus. Ma olen nii halb filmide vaatamises. Ma vaatan nagu, oota, ma teen nüüd selle ära sega praegu. Nii. No nii. Mul on seda väga vaja. Kui sa keskenduma hakkad, siis tuleb Riverisse vasta selle kokku. Ole vait! Ma hoiatan. Üheksa! No nii. Ise oleid siin praegu. Kõmm! S! Oh, sobis! Oskar! Mõtleme veel. Et ma ei tea, jah, ma ei oska öelda. Ma olen nii hal filmide vaataja, et ma olen siis vanade filmide... mis telekas jooksevad fänn. Ikkagi Die Hard ja sõbrad. Nii et, näed, tasus juttu rääkida, tuleb kohe rahakene ka siia. Et, ma ei olen, ütleme, kuidagi kehv kinos käija. Ma ei ole käinud ei Barbit ega Oppenheimerit ei jõudnud vaatama. Kas sa vähemalt ei seda Kenni laulu oled kuulnud? Ei ole. Kahju. Me ei ole jõudnud vaatama Eesti viimase filme. Ma olen, mis on juba teleks tundnud, on tore olnud. Ma ei jõudnud Melchiori vaatama. Olugi, et ma olin ise kolmandas episoodis ka sees. Seljaga. Kolmas on kõige parem film. Ma olin ekstrana, seal 4 sekundid nähtaval seljaga. Nii et selles mõttes
Et ma ei, aga kuigi ma väga hindan Eesti näitajate panust, et kui keegi Eesti näitaja teeb mingisuguse ägeda šedöövri välismaal või kedagi kiidetakse, siis ma proovin ikka nagu ära vaadata, et ma olen tohutu Eesti tegijate fänn. Ühesõnaga võrdlusmomenti hetkel ei tulnud ühtegi. No John McClane. John McClane on väga, no ta ei halda. Ma selle mõtet rääkida. Hea küll, kaks vooru tehtud kõikidel mängijatel, üks 20-se spinni võit kõige osavamalt, 120-st mängis Kristen Häädar, kes võitis $75.6 sellest ja juhib hetkel saadet. Aga noh, väga pingeline asi. Robertil on 50-ne mängimata, Robert läheb 50-st mängima, Lüüs läheb 20-st mängima ja Kristjan natukene jälle ootab. Ja mugav on Kristjanit ootab panna, saab samal ajal ja Kristjan võib nüüd ka 20-sele minna. Häädar, sinult jäi küsimata see, kellega sa ennast filmi karakteritest kõige rohkem samastad. Ja kui suur filmi sõber sa üldse oled? No, pigem ei ole nii suur filmi sõber. Et olen, kui vaadanud, siis pigem olen seriaalidega, aga ka see on nagu viimastel aastatel väga nii-öelda tundide arv on kõvasti vähenenud. Et mulle vaeg pigem sinna spordi vaatamisele. Nii tuim, kui see ka enamus inimestele ei tundu, Aga räägime siis seriaali karakteritest, mingisugune sümpaatne karakter või, ma ei tea, ebasümpaatne, kuidas sa ise otsustad, et kellega sa ennast oled nagu võrrelnud või samastanud, mõelnud, et Pekki meil on ikka väga palju ühist. Ja küsimus. Mõel Longsu. Võta. Ja on aega mõelda ka, aga mina ka ei oskaks sellele kohe niimoodi vastata. Ma ütleks kõik peategelased. Ei, ma ei tea, ma siin mõtlesin esimese hooga. Peep Show oli Hans, legendaarne karakter. Mul ei ole mitte midagi temaga pistmist, aga hea seriaal. On selge pilt. Kui mina olen visaing, kes üksinda kodus politseiga teemed ära vaatab. No kuule, nüüd mina. Ma vaatan kõike seda ära. Kõik jõulufilmid ja seriaalid ma vaatan aata ära. Korduvalt, iga aasta ja ka Titaniku. Super Mario küsib ka Robertit, et kas Robert eile uuest saatest kah rääkis? Ei rääkinud. See on tõepoolest tulemas. Kes soovib, võib kandideerida saatest. Tuleb teile saade nagu Ameerikas 40 aastat eetris olnud. Formaat Let's Make a Deal. Ja see on selline saate formaat, ütleme, kui sa proovid seda nagu tava televaate, kes Eesti telesaateid nagu teab, proovid seletada, mis saatega tegemist on, siis see on minu silmis vähemalt natuke nagu segu, kunagi oli Emil Rutiku kuum hind, kuidas teil meeldiks täna õhtul võita kõik see. Ja Alari Kivisaare võtab jätta kohvrimängust. Ehk siis nagu seal on võimalik võita auhinda nagu raha, seal on võimalik võita reise, seal on võimalik võita, no ma arvan, paremal juhul ka autosid. Et see on nagu ülivinge formaat ja see on nagu tore on see, et seal ei pea nagu ühtegi oskust olema sul. Sa ei pea oskama laulda, tantsida, mälumängu küsimusi teadma. See on üks väga vinge formaat ja seda, kuna seda pole mitte ainult Eestis varem tehtud, vaid seda pole üldse Põhja-Euroopas varem tehtud. Nii et see on nagu väike pioneerga siin kandis sellisele formaadile. See on hästi elav, kui sa vaatad Ameerika sellised telesaate, kus publik, iga saade osaline valitakse publikust. Ja kui sa nagu mõtled selle peale, kus Ameerikas käib, siis see on hästi selline noh, mega eufooriline Eesti inimene võibolla nii särtsakalt ühes või teises telesaates osaleda ei taha. See on ka põhjus, miks seda nii-öelda, miks ka noh, võibolla varem pole tehtud, et Skandinaavi inimene on natukene rahulikum. Aga ma arvan, et aeg on õige, sest et tõesti, kui on ikka nagu võimalus võita nagu üliägedid auhindu asju, siis see on väga tore. Millal see peale hakkab üldse? See läheb eetrisse vahetult enne jõule. Kaks nädalat järjest ja neid salvestatakse siin juba paari nädala pärast. Nii et ta on selline väga kiiresti, et ta on selline väga lühikese etteteatamisega, et selle kohta on Kanal 2 Facebook lehel on castingu nii-öelda ankeet olemas, et kes vähegi tunneb, et ta tahaks telesse tulla, aga tunneb, et ta ei ole kuldvillaku või 15 küsimuse väärgine või arvab, et ta ei oska nii hästi vastata või ei palu pinget,
siis see saade on üks väga vinge koht, kus võib julgelt nagu minna. Vastasid ära ka Svensa küsimusele, kes ma tean, et oleks ka Kuldvillaku vääriline vaataja ja kes on ka erinevates Eesti mängushowdes edukalt esinenud, et kuidas sinna saatesse regada saab, siis kanal ka Facebook leel on täitsa see ankeet olemas, kus minna ja... Aga Häädara võtab siit vahepeal raha juurde endale. Sinna, kus on, sinna tuleb ikka juurde 133,4 dollarit, vabandust. Ja see annab sulle 333,4 punkti ka kokku. Ja läheb veel, kasvatab enda edu siis selle peale. Nii see algab. Nii see algab. Nii see pidi olema, et siin pidi olema kaks väga kõva tantsulõvi ja üks suhteliselt hea keppivend. kes on kes? Et vaatame, kus see... Kes see tuleb nurgast või on vaikselt ja võtab selle kõik ära? Vanad head kuulsad seitsmed on siin vähemalt Robertil. Kümned on vastas, jah. Super Mario kirjutab, et ma kus juures mõtlesin sala ja laasi sinna kirja panna. Ma kardan, et jah. et, see on üks sellepärast nagu tore saade, et seal on niimoodi veel, et iga saade on... Oota, vabandust, taas ma teen selle lükkel ära. Tee, aga eelmine kord sulle hästi, kui sa samal rääkisid. No nii. Ma ei kaad. No. Sa nüüd saab karistada ka ennast, et sa vaitid. Sorry. Jälle, sa kõnegi... Jälle pooleks. Vähemalt pooleks. Ma saan aru, sa nagu harjutad abieluks, siis ma saan aru, et see on kogu aeg lihtsalt pooleks. Kõik on alati pooleks. Vabandust. Ei, aga kas oota, sa ütlesid selle saate nime ka, mis oli, ma näen... See on Let's Make a Deal on Ameerikas, noh, tore on raisk. Kuidas see on niimoodi? Väga on lucky. Kaks korda keeles. Jah, aga eesti keeles on Kas lööme käed? Kas lööme käed? Ja selle saates on väga tore see, tõesti, et sa ei pea midagi tegema, sul antakse võimalusi, noh, vali kolme ukse vahel, 1, 2 ja 3, valid ukse number 1, siis enne kui seal nii-öelda avatakse uks number 1, avatakse 2 ja 3, mille sa võib-olla ilma jäid, siis on võimalik, noh, kui sa ei tea, mis seal taga võib olla, siis on võimalik vahetada see ukse avamine raha vastu või mingi teise auhinna vastu, mis võib olla suurem või väiksem kui see, mis seal ukse taga on, ja see on selline... Noh, et sa võid ikkagi saada tünga ka, et seal mängus on ikkagi väga tihti olukorda, kus valid jõenda oma arvates parema valikuga, tegelikult on tühjad piud. Ma panen teid neljandasse vooru, siis on selle saate kohta üks vaataja küsimus veel. Neljandas voorus saab esimene mängija teist ka 100st proovida. Ja see on Kristjan Häädarv, kes juhib hetkel läheb 100-sele, Kristjan Lüüs läheb 50-sele ja Robert läheb 20-sele. Ma olen vaan harjutada natuke väiksematega. Ja selle saate peale on Robertilt küsimus. Aga Robert, miks selle osalemise avalduses peab kirja panema selle kostüümi või karakteri? Mis sellel saatega pistmist, kas tahetakse osalejast nii nimetatud klooni teha? Ei, klooni innast mitte. Ma ei ole kindel, kas see on veel avalik info, et miks see põhjus on. Ma ei igaks juhuks veel ei ütle. Ta on selle mõttes vastupidine efekt, mitte klooniks tegemise mõttes, vaid eesmärk on ikkagi, et inimene ei tunneks seda vale häbi, et umbes, et mina siin olen ja ma ei tea, äkki ma ütlen midagi valesti või vastupidi. See on nagu natuke seotud sellega, et kõik tunneks ennast vastupidi väga nagu mugavalt ja mõnuselt. Et seda ei pea kartma kuidagi. Lüüs, sa said iljuti juhtida ühte väga ägedat realityt, aga... Kas on mingisugust sellist reality showd Eestis, kuhu sa ise ka osalejana läheksid? Eestis hetkel ei ole, aga välismaal küll. Mulle väga meeldib, ma vaatan, The Circle on väga lahe. No, ma vaatan, aga ei läheks, eks ole, Love is Blind ja Ultimatum, mis on väga huvitavad nagu vaadata just nagu suhete perspektiiv. Ja mulle üldse nagu näitlejana meeldib viimastel aastatel vaadata reality TV, sest et nagu see inimesed pannakse mingisse olukorda ja sa näed nagu, kus kellegi moraal on, kus keegi murdub, mis mängi keegi mängib, nagu see on ikkagi nagu päris elu mõnes mõttes. Et see on nagu minul hästi huvitav vaadata. Häädar, sulle sama küsimus. On mingit sellist reality show, kuhu sa oleksid nõus minema enda näo ja nimega? See on suht südamelähedane mul teema. Ma olen tegelikult noorest peale päris palju vaadanud reality showsid. Aga mitte nagu selliseid pigem, mis on suhet keskendunud suhetele. Et pigem selline sotsiaalne ja nii-öelda game show mix. Et siis Eestis oli kunagi selline asi nagu
Robinsonid. Mm-hmm. Ameerikas on siis Survivoris on hetkel 45. hooaeg. Et ma olen kõik hooaed ära vaadanud hetki. Aga tuleb tunnistada, et siin ilmselgelt viimased aastad on juba olnud ka sellised osad, kus ma kerin edasi nii-öelda, et see on... Formaatega ja, aga mõttes, ma olen vaadanud erinevaid realiteid. See on selline, kus siis on nii-öelda nagu sotsiaalne mäng eelkõige, aga samas on seal ka palju sellist nii-öelda manipuleerimist huvitav. In the end on see nagu ikkagi fun ja entertainment. Nagu. Mm. Et need inimesed, kes sellest aru saavad, on nagu... panevad selle saate ikkagi nagu väga hästi toimub. Oi fuck! Et sellises saates, kus ja. On... Tere! Oi plee! Sorry! Nii, 50-ne läks... Ei, mul on veel alles. Chipley väike. Ühesõnaga Robinsonide stiilis saade. See oli USA's ju samamoodi, need, eriti need esimese OOI oman. Nad said ju täitsa nagu... No, B-listeriteks vähemalt on ja nad said korraliku rahalise preemia ka selle eest. Ja Eestis samamoodi, kui need Robinsonid lõpuks tulid ja nagu nende analoogid... Oi, Robinid olid väga tegi. No Eestis ma olen suht kursis, jah. Ma olin siis noor, ma siis nagu vaatasin, oli paar oli näiteks. Ja seal muidugi see, ma ei mäleta, kas see teine või kolmas hooaeg, see viimane hooaeg oli nagu nii ebaõnnestunud. Ma ei olnud üllatunud, et see nagu canceldati, aga esimene hooaeg oli suur hit ja. Oli tohutu. Muidugi paari Paavo. See, mis mulle nagu ikka nagu meeldib nagu inimesi nüüd jälgida, see on nagu väga huvitav, et paari Paavo siimaani inimesed mäletavad. Kuule see laul, mis nad tegid Birgitiga koos, see on ka siimaani hit laul. Strau ja paikus on see. Robert, sulle sama küs. Realitisse, kuhu sa läheksid hea meelega? No kindlasti see, kus sein hakkab pärast üles poole tulema ja ühel hetkel paljastuvad seal kasti taga olevad paljad inimesed. Ja siis ma ei suuda imestada selle seriaali edu, see on brittide vist äkki päritav. See on päris vinge keskel sattunud peale. See on üks vinge formaat ja ütlen ausalt, et ja see on niimoodi, et kui sa nagu lähed valima seda inimest, kes sealt see kardin hakkab pärast tõusma, et need paljad inimesed vaatavad. See on veel niimoodi, et nagu kui sa valid ära, siis kui sa valid ära, siis lõpuks sa pead nagu ise ka olema täitsa alasti, nii et seal selle mõttes alates jalgadest hakkab nagu tõusma see kardin, et sa siis nagu välistad kogu aeg inimesi ja põnev on ta kindlasti. Ma täitsa huvitav alati see, et kuidas sellisesse formaati see inimeste otsimine käib. Aga vaat, mul on tõenäoliselt, jah, see välismaal on vähemalt see anonyümsus on suurem. Seda küll muidugi, et ja, see mängib tohutu rolli. No Eestis kindlasti ei saaks, et noh, see kuum, või see, noh, jah, see Roberti uus kuum hindeks ole. et isegi juba see on siukene, et noh, vaatame, kas teeme. et see nagu alasti. Vaat, no nii, tulge ja olge. Seal on selles mõttes minust nagu väga suur erinevus, et kas see formaat nagu toetab inimest või formaat kasutab inimest. Et see saade, mis meil on tulemas, see on nagu ainult nagu selle mõttes ülipositiivne. Et üks ta puha, kuidas sul läheb, sulle taad nagu võitja. Et seda võimalust küll ei ole, et sa oled nagu kuidagi halvasti vaadata või et või keegi vaatab, et no, oled ikka loll. Et ja kui selline asi oleks, siis ma juba ise oma sinna nime alla ei paneks igal juhul. Ma räägin natukene kiirelt meie vaatajatele promo juttu ära. Ma tegin esimese äriklassi loosimise Maasik Saare. Palju õnne, sina oled võitnud endale pokri bileti ja saad ühega meie kolmest osalejast võib-olla te festivalile minna, kui sul seal hästi läheb. Kuidas sinna äriklassi rattale saada? Mängige 7 minutit tagasi alanud 11 dollarist turniiri nimega Winter Spins. Sinna võitele lisatud 109 dollariline bilet ka lisaks võidule. Registreerimisest tehke pilti, laadi üles win.ee/ariklass. Teine turniir, kuidas sinna saada, on kell 21.00 algab 5 sendine turniir, kuhu on siis Optibet lisanud omalt poolt palju pokri bileteid. Parool on Overdrive 5 ja laadige samamoodi pilt üles win.ee/ariklass. Nii, meie aga peame edasi minema. Me peame edasi minema ja lähme edasi niimoodi, et nüüd on lüüsikord, kes on hetkel teisel kohal, 100-sele minna. Roolikord minna 50-sele ja häädarekord minna 20-sele. Kas me oleme arsti nagu poole peal juba või? Jaa, see on päris... meil 5 voor ja peale seda on 6 vooru veel. Ehk siis hakkamegi täpselt poole peale jõudma vaikselt. Kas nüüd on aeg, ma pean võitma hakkama või on veel aega natukene? No nüüd sa pead ise otsustama, et siin Kristjan Häädara hakkab vaikselt juba eest ära rebima, et võibolla oleks aega hakata liigutama ennast tõesti. Master Jinxer. Sulle hästi. Mina võtlen, et Häädara on üks Eesti parimaid mängijaid, tal läheb täna väga hästi. Eriti selles voorus. Sa juba enne saadet. Mulle tundub, et just see 20 spin läheb sul väga hästi. Esimese käega sul on põhjust oodin minna. Saabki 10x kohe, see on rits.
Ma tahan natukene rääkida, Robert, sinuga nendest auhindadest. Sa ütlesid väga kehtid auhinnad ja nii edasi. Mm-hmm. Sina tunned seda köögipoolt meist ilmselt kõige rohkem. Okei, okay, ükskõik, vaata, USA's võetakse ette mingisugune suur game show, mm-hmm. alati $1,000,000 auhinnaks. Inimesed saavad life-changing money. Ja siis mul on Eestis tuua, muidugi küll TV3 oma superstari saade läbi, mingi mitme kuu toimib värk, helistatakse möllusärki ja nii, kontenti luuakse ja võite saab endale 10,000 eurot, mis on nagu sõike, natuke nalja number. See on sõltub, üleüldiselt niimoodi. Et, ja eks see sõltub kõik sellest, keegi jääb selle kinni maksma. Ja selle peaks, et küll, kui sa võtad nagu reaalselt, et Ameerikas on 300 miljonit inimest, Eestis on miljon, siis on jumala fine, kui auhinnad on 300 korda väiksemad. Võtta nüüd miljonist, võtta 300 korda väiksemaks, siis tegelikult Et selles mõttes on nagu, ei saa võrrelda nagu võrreldamatuid ja teine asi on see, et ühes kohas on üldse võimalike televaatajad, kes vähegi seda kanalit võiks vaadata, vaata ja tähendab ju nii-öelda telekanali jaoks raha, aga Eestis on ikkagi nagu aegalt tuleb ikkagi väga toredad auhindu ja meie oma reedeõhtu saates me iga saate lõpus võitja saab annetada 500 eurot heategevuseks. Mm-hmm. Kui sa kordad selle läbi, nii on terve hooaja mitukümmend saadet, kui palju raha jõuab heategevustena sellele, siis see ise juba meile nagu pakub väga palju rahutust. Ja teine asja on see, et alati ei saa olla miljon, et see kõik on tore. Ma annaks miljoni, kui oleks keegi, ütleb, et jah, ma annan võitjale miljoni, keegi sulle ei andma. see tuleb, eks ole reklaamirahas, see on just, nii selge, just, et mida rohkem just, pilke on peal, seda rohkem. Aga selle mõttes, et selle uue saate puhul, ma ütlen, valikus on, kui sa võtad USA's, siis ega USA's kõik võitjad ei saa ainult $1,000,000. Seal on vahe, et USA's on väga konkreetne see, et kas tegemist on igapäevase saatega või prime time saatega. Et kui see on igapäeva eetris, siis auhinnad on kohe 10 korda väiksemad. Ei ole miljonit, on 10,000. On nagu kõige vingem auhind üldse läbi aegu, selline umsa auto, eks ole. Mm-hmm. Ei ole miljoni või 100,000 eurone mingisugune Ferrari, vaid on täitsa mõisti keskklassi auto. Ja kui sul on valida, et kas sa loosid auto välja selle keskklassi auto või see loosin, mina valiks igal juhul, et loosid selle välja, et keegi saab selle endale, see on ju väga tore. Ja siis on veel muid asju, mida juurde kaaluda. Ja kui see on täna on see valikus Kariibimere kruiis, mis ei maksa 50,000 eurot, kui seal on kogu köögitehnika, mis maksab, ma ei tea, 10,000 eurot, seal on auto, seal on mingisugune treeningvahendid, mis maksavad 3-4,000 eurot, need ongi juba väga toredad. Ja mängu mõte on see, et need ikkagi mina tahan, et see osaleja võidaks seda. Aga ju mõnikord formaat näeb ette, et inimene ei saavuta seda võidu staatust ja ei saa seda. Et sellele ju telenad üles ehitataksegi, et mina olen seal selleks, et inimest aidata, toetada ja ta võidaks selle. Mm-hmm. Aga mõnikord lihtsalt pole õnne ja see uus saada ongi väga palju nagu õnnemäng. Et seal ei olegi seda, et sa tuled ja siis ütled midagi valesti ja on väga piinlik. Vaid sinu teadmistest ei sõltu praktiliselt mitte midagi. Okay. Seal on väga palju täringu veeretamist, piltikud öeldes on täringu veeretamist. Et ka sul on ees auhind, mida sa võid saada, kui sa veeretad täringuga 6. 1-6, tegelikult on 1-2-3-4-5-6. Veeresed 5, sa ei saanud auhind, aga sul oli tegelikult ju 1-6 võimalus võita. Robert, ma korra segan su juttu vahele. Mm-hmm. Vabandust, vajuta unregister nuppu ja ma panen su Kristjaniga kokku mängima 100. Ehk siis vajuta sinna unregister ja siis selle registreeri ennast 100 selle ära. Miks mina ei saa mängida? Oota, aga sa pean selle tüübiga mängima? Ma panen teie kaardid. Robert ju ainult surub! Kaardid ka peitu. Ja siis saab vähemalt selle sotise käima, sest hääparal oli muidugi üks sotine juba tehtud. Nüüd on ju see jama, et nüüd keegi meist võidab. Nüüd kui mina see ei ole, siis on ju... Ja ma üritan teid võrdselt panna üksteise vastu mängima ka, nii et... Üks tuleb 100 x-i ja lüüd võidab. No vähemalt krubib. Ja tulebki. Oi, nii. Kaks kolmandikku on tõenäosus, et kas Robert või Kristjan lähevad nüüd seda saadet juhtima, kui neil õnnestub võita. Võib-olla on see kolmas mängija seal, kes hoopis need rahad tühjaks teeb. Aga kaardid on teil igatahes peedu see edu teile. Ja juba hakkab suurine. Panem kool inni, on kõik ja ongi olemas juba, jah. Lüüs jäi kui väikseks natukene. Ei, no ma... Tahad praktis lavasse minna? Ei, mul on hea meel, kui sa ka lähed, ei ole hullu. Laas, kas ma võin piiluda ühe mängijat, mitte mängijat? Midagi mul endal mängu pole. Midagi absoluutselt, Seki. Absoluutselt. Tule vaata minu ekraanil, mis toimub. Ma võiks nende kaardid ka lahti teha, kui nad lubaks, et nad ei piilu iseksteise kaarte. No ei, no mis asja? Ma võiksin maha päris hea käe, viskasin maha. Päris hea käe.
Särgava, kes on tuntud helitehnik, küsib, Robert, kas teil on Kanal 2 Sennheiseri mikrofonid või suured? Sennheiserid. Sennheiserid. Nii, Särgava, kiida heaks või laida maha, ütle, kas peaksid olema suured või Sennheiserid. Kohe siin vaatan, Särgava on meie helitehnika eest ise ka hoolitsenud. Vaatame, kas ta meile on suured, on ei näed Sennheiserid, vedas meil. Mõtlesin, et kui ta nagu nüüd ütleb, et tegelikult peaks suured olema, aga samas nagu... Selle stuudio salvestuse puhul on viimase 5-6 aasta üks väga palju muutsunud, sest et need sagedused asjad, et see... Et ma mõletan, et stuudio võib-olla pole nii hull, see on kindel väike koht, aga me salvestasime Tallinna kesklinnas, siis kui hakkas see 4G hakkas pead tõstma, siis oli seal mingisugune hädasid, et ei toiminud, aga nüüd see on vist on uue tehnikaga on suhteliselt hästi ära lahendatud. Sageduste probleem. Palju sa üldse ise oled selle tehnilise poolega kursis ja... Raune maha lüüs! Oled tehnika... Raune maha seal teise poolega. Kes sa oled? Miks sa mihkad nüüd? Noh, tule siiski, tule. Ja? Nii, teeme kaardid lahti. Pois söö seeni. Pois koos. Söö seeni. Ja asja mõlemal. No mis asja? Mine puhka natuke seal teisel pool. See ei ole siin niimoodi, et sa tuled ja lihtsalt hakkad paugutama. Aga nüüd on roolil tohutu võidu kohustus siin, et mitte te mõlemad siin kolmandale mängijale ära ei annaks. Saan see kaardid ka lahti teha, et saame kõik kaasa piiluda. $307 on siin. Viimase kaardiga ka. See oleks nii tore olnud, et sa tuled ärplema ja saad korra ätsa, aga ei. Sutse valmis. Oi, aga ma hea meelega lähen koju, mul armastus niimoodi võidab, et hea tomme ei pea välja minema kuskil, saab normaal. Ei pea kõndima. Kas kui viiega võiks proovida või, kui ta nüüd paneb? Natuke vist vähe. Minu vastus kindlasti võiks. Natuke oleneb, et kui ta limbib, siis sa võid kindlalt sisse lükata ise, sest ta nagu vaevalt, et ta mingi väga tugev. Aga ei tõsta, niisama ei tõsta või? Jaa, no kuidas sul endal mugavam on? Lõppkokkudest ma ei hakka su mängu nagu rikkuma sellepärast, et muidu sa tunned ise ennast kõige paremini, kuidas sul endal kõige parem mängida on. Lõppkokkudest ma võin sulle siin mingisugused enda loogika tarkuseid öelda, aga kui me ülend täna vaid mängime erinevad, siis pole seal väga vahet, mis me enne floppi teeme. Kas mina tsek... mina tund rääkima, jah? Pihv ütleb kohe ilusest, et teil on Kanal 2 väga hea heli, mitte nagu siin saates kohata. Ei tea, kas asi on helitehnikus. Ei tea, minu arust ka. Kui on nagu mingi heliline asi, siis peab olema helitehnika probleem. Või helitehniku isegi, mitte tehnika enda. Hästi võidetud. Hästi võidetud. No siin on ainult koju tuua nüüd. No siin on sellest seisust ei ole keegi kunagi kaotanud. Oota, rau. Kui sa nüüd selle võidad, siis sa lähed selle saadet juhtima. Nii et no pressure. Kui sa selle kaotad, siis midagi teha mõne. Siis on juba... Stikud tüübid. Ei no... See on olemas. Ma ütlen, mul tuli täna pinge peale, no ma ei tea, mis siis toimub. Proovime. No muidugi. No muidugi. Mis tal siis käia siin on? Ega sa ju ei kaota. Mäss. Iga kord võtad talt 60 vähemaks ja lõpuks tal polegi enam midagi. Isegi kui võidab, võidab nii vähe. See on kõige parem viis. No nii, hea sõidame. 40% on vastasel ja nüüd on juba vähem. Ja nüüd on juba palju vähem. 4,5 ja tuleb ära $307. Natuke olin närvi, mis seal salata. $307 ja läheb ka saadet juhtima $361,6 võitnud Robert ja see punkt annab talle $561,6. Kõik mängijad endiselt on neil see võimalus olemas. Lüüs läheb 20 mängima, Häädaro läheb 50-sele, Robert natuke ootab, võib-olla läheb Häädaroga ka 50 mängima. Vaatame, kas... See, et mulle nagu ei sobi see, kui vastane on ka siin samas ruumis. Aga teeme niimoodi, et Robert mängib neid $1 nagu... aga ma mängin neid 100 tükki. Iga võidu eest on siis 100 punkti. Aa, ei, aga ma ei vajal selle päris hästi läbi. Nüüd siis on nüüd tagasi. Robert, vajuta seda 50-se register nuppu. Vaatame, kas te saate ka Häädaroga ka koos natuke mängida ja siis peab Häädaro veel lüüsiga koos mängima, siis te olete kõik saanud korra koos mängida. Aga noh, te peate kolmandat vastast ootama kõige pealt. Kas on alati vaja? Siis on nagu... Pane juba kaardid kiinni. 2,1 või? Mine hulluks! Kuule, ma tulen järgi teha! Sa saaksid ennast täpselt ümmarguse $100 peale, kui sa... Ai, natuke rohkem, 101. Ai. Ma arvan, et ärme oota ära. Iga üks oma teed ikka. Paneme need kaardid peitu ja edu teile. Vaatame, kas Robert, võibolla see on sinu mingisugune just võlutrikk, et sa siin laivis. Mulle meeldiks rohkem, kui kolmas vastane teeb eelnevalt tee puhtaks. Kolmas vastane on nii atraktiivse pildiga, mul on raske keskendada mullule, kus sa seda näed. Ma proovin sulle nägusid jagu vaeg. Kui Kristjan selle turniiri võidab, siis ta tõmbab Robertiga... Kuule, meil on Kristjan ka lauas, seksis Sindi. See on
See on keegi teine Kristjan vist. Seksi senti või? Oo, nüüd on need kuulsad need. Seitsmed. Mm-hmm. Kuulsad seitsmed, millega teenitakse väga palju raha. No. Ja ka punkte veel rohkem isegi. No, tahaks näha. Punkte. Peab hästi vist mängima ka nendega. No, see on väga hästi mängitud. Ai, tal on 8-7 juba. See on hea ju. See on hea. See on pigem. Siis tal on ainult ass aitab. Näed, olemas. No kuule. Olemas. 42 dollarit. Tätameerin näkku. Kuidas niimoodi joppas praegu, jah? Topelt 7. 101 ja annab see sulle 301 punkti ja tagasi mängus. Oh, lõpuks. Stabiilsusega võtad punkte küll. Oh, ei saanud rool mind kraavi, ei saanud ei. Okei, ma lähen siis uuesti. No nii, aga kuidas poistel siin? nii, võtame neil nüüd kaarte. Kes võitis? Ei pane kinni tagasi ikka. Pane kinni. Ja nüüd te jätage üks öö vastu mängima. Ja mul oli mast ja teil oli ka. Okei, viis. Teeks siin teinud viis, nii nunnu. Muidugi, jah. Mina tema asemel ma ütlen ära, viie pealt on ekstra magus tagasi tulla. Tere õhtust, Person from Moon. Müstiline ütleb, pane kõik kolm ühte lauda kokku ühe dollari peale mängima. See on keeruline sellepärast, et ühe dollarised lähevad väga kiiresti täis ja siis niimoodi ühte lauda saada on peaaegu võimatu. Niimoodi ei ole mõtet ka hakata kohe kõrvutama. Ega me ei ole siin juba... tsirkusel omad, et pange nüüd võitlema oma vahe. Ei no, tore oleks, aga siis oleks lihtsalt kohe näha, kes on nagu pare. Ja ma ei saaks selle kedasi elada lihtsalt. Noh, kus oli? Läbi või? Ah, nii, jäte oma vahel mängima. Ja, 8 Kristjan. No nii. Kristjan ja Robert siis. Robert saab meid siin... Robertil on väike edumaa siin olemas. Tahab siin ikkagi korjata praegu siin korraliku. On tulemas küll, aga samamoodi Kristjan kui võidab, siis Robertiga põhimõtteliselt viigis juba. No pingeline nagu olema peabki üks finaal. Ülipingeline. Surub Robert, seda me näeme, et surub. Koolitaks ära ka, vaatame, kelle parem on. Enand 9 Robertil, kuningas 9 Kristjanil ja mängime veel. Läks seis väga võrdseks. Rõhtust, Laiko! Ei saa lasta Robertil kogu pullida meid siin. Me oleme väga head Kristjanid nagu. Vähemalt üks Kristjanitest hakkas vastu. Teine oli siin mingi okei, ma siis kaotan. Teine viskas siit pikali. Ma lihtsalt jääb mingi, atjur! Ei taha! Kodu! Ja Kristjanil on chip-lead ka tekkinud siin. Nägudest igates aru ei ole aru saada, mis neil vead pokerfeisid on. Robert muidugi muheleb. Endal ka kohe tuli sõike hea ärevust. Ei räägi väga oma vahel. No nii. Sest see on praegu 100 dollarit, mille peale on mängivad, aga võib isegi kunstiliselt mõelda, et see on 1600 eurot, mille peale on mängivad, sest see auhind on 1600 lisaks selle raale, mis nad võidavad. Nii et võibolla see mäng siin otsustabki tänase saate võitja. Ei tea, aega veel on. Kristjan Lüüs on ka veel vägagi mängus, ma ei mõelnud seda sellega, et see, nemad siin omavahel ära otsustavad asja, aga kui Robert selle turniiri peaks võitma, siis ta läheb teistest juba pikalt ette. Kui te mõtlete, kellele pöialt hoida? Peaks mingisuguste lollide küsimustega hakkama segama neid. Aga ta ei häbi ka, vaata, Robert, üks ta poolt. Ma ei saa tema kaartidest rääkida ka midagi, noh, selles mõttes, et siin ei ole midagi väga... Nii, mis meil on? Emand poiss, seekord Robert ees. No tore on, ei ole enam. 10 või Emand või võtab ära. No, Kristjan võtab selle ära. 100 dollarit läheb juurde, Robertile 0 kirja. Nii. Mängu põnevuse huvides, finaali huvides. Jah, seda küll. Muidu oleks juba palju igavam. Muidu oleks, Mul oli erakordselt pasad kaardid vab... Oi, nii ei tohi olla. Võib. Ikka tohi. Ma sain järjest... 4 kätt järjest. 2-7, 3-7, 4-2. Ja... tere. Mis ma teen sellega? Mu taktik oli see, et ma nägin, kui sa läksid hiirega hästi kiiresti sinna teki ja folli suunas, siis ma sain aru, et... Ah, sa vaatasid mind seal ka! Vaata, Live readid! Ei, aga ma nägin ausalt välja, ma olis kõksin. Väga õige. Sul on hiirega, siis kohe siin selline... Sellise suhtumisega sa kaugele ei pureta mind. Ei tea, pokeris just tuleb. Kui sa lähed sinna Albaaniasse, siis sind pekstakse läbi. See ideaalne näide muidugi sellest, et kuidas päris elus pokeri mängijad panevadki tähele igasuguseid erinevaid asju ja tendentse ja sealt saab ka oma riide. On sul mingid head füüsilised riidid ka kunagi? Mingid lollikindlad füüsilised riidid on küll, aga üleüldiselt ma olen 100% matemaatiline, mitte fiilmängija. Ehk siis ma mängin, minu kasum
tuleb ainult selle pealt, et, et ma oskan rohkem väljut võtta ja vähem kaotada. No saad see samades online mängi, jah. Ehk siis jah, et, et ma väga ei ole siuke, et ma vaatan, et kellegil kael tukstub või midagi sellist, aga vahel ikka tehakse nagu, noh, ollakse nagu avatud raamat, siis saab sellest iga loll aru tegelikult, eriti purjus mängijate vastu. Hull Clown, sina oled võitnud järjekordse pokeri pileti, palju õnne sulle. Lähme edasi. Seisud vaatame ka üle. Robertil 561 punkti. Kristjanil 533 ja Lüüsil 301. Lüüs on samamoodi ühe võidu kaugusel, et minna juhtima seda saadet. Ja panemegi nüüd Lüüsi mängima 50-list, vaatame, kas asi käima läheb. Häädarel läheb 20-sele ja Robert natukene aega ootab. Võibolla... Võibolla... Aitab küll, et koos mängid, las omavahel ragistavad ka natuke. Ja läheb Robert ka 20-sele. Las omavahel ragistavad ka natukene, siis vaatame keskel. Ei, absoluutselt. Ega ma hea meelega seda ei tee. Mingil hetkel on vaja Kristjan omavahel veel korra mängima panna, siis on kõik võrdselt saanud. No ma tean, et ma ei tohi liiga kiiresti foldida. Aga lihtsalt ühel hetkel on... See mure, et ma vaatan, et 50-sest lihtsalt ei ole mängijad, et ei saa teistmoodi seda ära lahendada, aga anname natuke aega atra seada. Las Kristjan ootab, vaatab äkki ikkagi üks tuleb juurde. Aga kõigepealt 20-sega tule ka korra 5x näiteks. No, no ei tule, mitte? Aga me näeme ju, et ei tule. Las, ma võin sult ka siis vahepeal küsimuse küsida. Muidugi. Et sa siin korraks mainisid, et purjus mängijad on lihtsam nii-öelda lugeda. Jah. Et kas sinu olis see on eetiline, kui nii-öelda professionaalsed mängijad lähevad kasiinosse ja siis sihivad neid purjus rikkaid soomlasi seal olimpikus? Ja tulebki ära võtta raha ja mis ta ise siin... Et sellega on see mure, miks ma lõpetasin ühel hetkel... Ei, no, sul on seal üks mees mingi kõrvaklappidega 8 tundi istunud, ei, nii, tema teeb oma tööd ja siis on seal üks õnnetu purjus härrasmees, kes tegelikult ilmselt ei tohiks lauda lubadagi. Minu arust... See eetika küsimus on väga, väga aus küsimus tegelikult. Ma pean tunnistama, see on väga suur põhjus, miks ma tegin ligi 5-aastase pausi pokkerist üleüldiselt. Oli see, et ma tahaks ka öösiti hästi magada, sest pokkerimäng üleüldiselt on ju selline, et on nagu net negatiiv, heal juhul break-even asi. Sa ei tooda ellu väga palju midagi positiivset juurde sellega, et sa pokkerit mängid. Keegi kaotab, keegi võidab, kasino võidab alati. Ja. Et, aga tegelikkuses ma tahaks loota või vähemalt ise propageerida seda, et gamblimine üleüldiselt on tegelikult äge meele lahutus. Aga selles mõttes, et on lõbus asi, et sellega ma olen nõus, et tuleb keelata ära inimestele, kes on ebaadekvaatses seisundis ja kes, kelle jaoks ei ole lõbus ja kes ilmselgelt, kes ei ole seal nagu hullamas ja lustimas, et nendel üldse ligipääs mängudele. Sellega ma olen 100% nõus, kuidas seda teha, ilma et me muutuksime mingisuguseks autoritaarseks riigiks on jällegi väga keeruline aspekt selle juures. No, ma arvan, et kas või lihtsalt mingi promilli mõõtmine oleks suht adekvaat, aga seda kasiinod ilmselgelt ei tee. Aga no samas nad müüvadki ju jooki, et sa rohkem mängiksid. Ei, ma saan aru, see ongi kogu nagu suur pilt, eks ole. See on täiesti nagu naeru väärin. Pokkeri eelis üldiselt see, et enamasti on inimestel seal fun, kes seal on. Isegi purjus peaga tullakse ja ollakse valmis raha ära kaotama. Ja isegi kui on siuke halb mängija professionaali vastu, see on tema otsus sinna minna. Et seda ei saa nagu piirata nii väga palju. Neid probleemseid kohti on muude hasartmängudega ka omajagu. Et see eetika küsimus jääb alati ja igavesi minu arust hasartmängude koha peale, aga samas ma ei usu, et need tuleks üldiselt ka ära keelata. Sest seda kõike saab ka pullita. Sama teema ju spordiennustustega. Kui ma sporti ennustan, ma ei tee seda raha teenimise eesmärgil. Mul on sitaks palju lõbusam jalkamängu vaadata, kui ma olen sinna 30 euri peale pannud isiklikult. Teades, et ma panen selle suht enamasti auku. Ma ei tea. Aga jah, ma olen ise ka vaevennud ja rahutuid öid veetnud selle pärast. Eriti nooruspõlves, kui ma hakkasin esimest korda üldse mõtlema nende teemade peale. Et alati ju keegi kaotab. Ja võibolla mõni on probleemne gambler, on ju. Aga samas vist ei ole minu asi sellepärast muretseda või nende inimeste enda. Miks on vist jah enda inimese asi? Jah, jah, nii ta on. Ma teen ühe loosimise vahepeal veel. Palju õnne kõigile, kes te olete siin loosimistega juba võitnud. Need on tegelikult hetkel ainult kaks Maasik Saare ja Hull Clown, aga nendel lisandub ka kolmas. Germo Hallik oskab kohelda, et kui lappama hakkad Hiltonis, siis visatakse välja. Ma näinud mitu korda. Mina olen ka näinud. Õnneks on nagu see kultuur on natukene muutunud küll aegadega. Et on läinud nagu rohkem siukseks Lääne-Euroopaks ära, et ikkagi saadakse aru, et see purjus inimeste saalis hoidmine ei ole ka kasiinole endale kõige parem vaatepilt ja üritatakse seda glamuursemaks teha.
lazy talent. No, ma olen ise näinud mängijad, kes jäävad magama laua taga. No see on, no, see on juba järgmine tase muidugi. Jah. Ei, no, aga sellised peaks eemaldama muidugi. Ja no, lõpuks ta visati välja, kuna ta peale äratamist nagu, selles mõttes ei läinud liiga kaua, et uuesti. No, ma... Aga jah, okei. Okay. Aitäh. Austraalias oli, ma töötasin Austraalias Crown Casinos mõnda aega. Ma ei töötanud küll kasiinos nagu kasiinotöötajana, vaid ma töötasin, noh, seal on suur kompleks, seal on 5000 töötajat, seal tohib osariigi peale ainult üks kasiino olla. Eks siis umbes nagu Viljandi linn on kõik selle kasiinotöötajad. No. Ja ma töötasin seal baaris ja seal oli küll väga karmid alkoholireeglid olid seal, et kui millal võis ja millal ei võinud, kui vähegi tundus, et inimene on purjakil, siis võisid ainult vette inimesele pakkuda. Lüskas sellisel 50, nagu ma eksi, jah? See oli, jah. See oli 50. Võitsid, jah? Ei. Välja teed. Kõik läheb nii nagu peab. Nagu lõpuks on maailm jälle nagu normaliseerunud. Ja. Kõik on korras. Jah, ei ole vaja nagu mängida, et oh, kurat, äkki ma tõesti oskan poker mängida. Peaks äkki iga päev hakkama kodus mängima. See on see kiire reality check tuleb varem. Vahepeal tuleb ka nagu, sa ei oska. Oi. No nii, Robert. No nii. Liigi juhib hetkel. Palju see on 56, see on 20 siis Robert. Peale seda saab minna... No kurat, kui siuksel hetkel tuleb, et siuk pah tuleb maha, no kätte. The Tanker ütleb, poker on ikkagi long term vägagi oskusmäng ning seega peaks igaüks valmis olema kaotama paremate sulgudes professionaalide vastu. Peaks olema, jah? No! Oia! Oh! No vot, alles sul jäi igatahes. Jäi või? Minu teada küll. Oh, 76, super. Ja, siit on ainult edasi minna ja selle saa ka tappa. Täpselt. Mõtle, kui kahju tal oleks kaotada. No tore on. Aga täitsa uskumatu. Seda ei saa kunagi teada. Ma nii uskusin juba endasse. Aga sa olid täpselt sellise näoga, et siit tuleb ainult. Jaa, ma peeksan sellise saavõik laiali. Sa juhid. Sellest ei ole mingi tolku, kui sa nii sabas mul oled. Juhid küll. Neli vooru on veel jäänud. No, Robert Eldar, ta vist on iga mängu uued rekordid. Jah. Sul nagu ongi see... Mul on laitav kõrgel. Peale eilised. Häädare läheb 50-sele. Ja Robert veel ei teenda sajast. Robert natuke ootab. Natuke ootab ja siis läheb... Ilmselt läheb kas 50-sele või 20-sele. M-kumb läheb enne käima. Kiiresti korraks ära käia. Absoluutselt. Ei käi. Pane igaks üks mutele, kui sa arvad, et peaks olema selliseid hääli, mida ei peaks kuulma. Kuidas 20-sele on nagu mingi ootereega? Ma ei kujuta ette, jah. Et muidugi igal pokeri saidil on ka need oma spinni versioonid ja party poker, kus Optibet siis on siuke populaarsused maailmas äkki siuke 6-7. Ja laupäeviti just nädalavahetuseti need mängijad kanduvad suurematele tubadele ja see sama see turniiri pokeri. Ma ei saa aru, ma tõmban nagu 2,1 kordaid kogu aeg. Nagu. Mis on fine, eriti kui sa nüüd mõtled selle peale, et kui sa selle ära võidad, sa oled kõigest mingi 50 punkti kaugusel esikohast. Ei noh, seda küll. Või noh, tegelikult 100, aga noh, vahet ei ole, see on ikkagi ühe võidu kaugusel. Aga jah, auhina fondidega siin väga ei ole praegu ellitatud. Muidugi sul on üks sotine veel teha, see võib kõik ära muuta. See tuleb ära. Üritangi need enam-vähem lõppu jätta. Et oleks kõigil siin veel see pinge õhus. Laad vaitumid, ma oska mängida. Kaheks. Okei. Okay. Ei osta. Mina kogu aeg. Mina ma teen. Lüüs, kuidas sul talvised plaanid hetkel endiselt? Oota, 1. november oli see nüüd. 1. detsember. 1. detsember, jah. 1. detsember, eks sul peab praegu olema väga kiire aeg. Mul nüüd ülehomsest hakkab siukene non-stop kaks proovi päevas lõpumaraton sellega küll, jah. Enda lavastusega, mustakasti lavastusega surm, aga isenesest pärast seda, oletavasti mõni firma tahab jõulupidu pidada. Ja... Kas sul on juba jõulud enam-vähem või see detsember-jaanuar vaikselt juba täis pukitud või veel see aeg pole käes, kus hakatakse otsima? Ei, ikka see aeg on juba ammu käes. See oli juba suvel käes. See sõltub, jah, et eks mul ikkagi on siin ühteist ees, aga no mõni kiirem veel võib-olla saab, kui siin maad. Kas sa jõuluvana oled käinud mängimas? Tead, ma olen, mind kutsuti Saku lasteaeda ükskord mängima mingi mitu aastat järjest. See oli väga veidra kogemus. Kus nagu lihtsalt, et sa oled, eks ole, paned selle jõuluvana kostüümi selga ja siis see väike laps, ta on kuulnud jõuluvana ja nüüd ta näeb ja ta on sinu ees siuk, et
oh my god, mis nüüd tuleb, sõnad lähevad meelest ära. Ja siis on, noh, ta on nii nuinu väike inimene ja siis ikkagi nagu nii närvis sellepärast, et oh my god, jõuluvana. Absoluutselt, see mõju, mis on jõuluvanana, on päris keeruline. Muidugi ta on ise ka minu arust päris keeruline asi, mida teha, sest see kostüüm on tohutult palav. Sellelt läbi rääkida on raske. Ja mina tegin jõuluvana koolini keskkooli lõpus ülikooli ajal lastekodudes ja lasteaedades hea tegevusprojektina ja see... mis tagasi teha. Ma mäletan, ma olin lasteaias, kuulan laste laulu ja tantsu ja noogutan viisakalt ja samal vaatan, et tagareas on üks laps, kes on natuke hädas. Tal on väga palju mõtteid peas, küsimusi peas ja ühe siis aplausi ja järgmise etteaste vahepeal kuulen, kuidas laps ütleb, et aga issi, miks selle jõuluvanal halli habe me tagant pruun habe paistab? Ja minu ainus mõte oli see, et noh, isa, siple välja. See on nüüd tema ja see on isa mure. See ei ole minu probleem. Ja oli, ma olen kohvikudes firmapidudel või mõned üksikud korrad äkki ka, kus tõesti, kus on lapsed sellised väga uudishimulikus eas, eriti kui on mitte kõik ühevanused lapsed, vaid mõni on sõike teravam, kes võibolla natukene uitsitab ka teisi küsimusi küsima, kes võibolla ise ei tuleks selle peale. No seda on väga tore kuulata, sest et see action, mis seal vanemate hingedes toimuma hakkab, see on ikka võimas. Ise asi on see, et mul on endal sama asi ees, nii et hakkama vastuseid mõtlema nendele küsimustele, mida ma kuulsin ja mille puhul ma naersin, et noh, mõelge välja. Kas sul käisid lapsepõlves, käis jõuluvana iga aasta või sul olid väga pikud, kes kuse alla kinkinud? Meil oli mõlemat. Sai nii emba uskumatu see, et jõuluvana suutis niimoodi käia, et, või see jõuluvana käis niimoodi, et ta ise sisse ei tulnudki. Vaid et jättis nagu ukse taha, see oli naljaks natuke, mõtlesin, no mis, kui sa siin juba oled, tule siis läbi, noh. See on mingi kõradi kartuli pudru või midagi, aga ei, ta ei tulnud, jah. Jah, minul ka seda tuli oma jagu ette. Kus jõudis niimoodi käia samamoodi. Ma olen ise ka päris palju jõuluvanasid teinud, nüüd juba 3 aastat ei ole, aga nagu kunagi sai nagu seda jõulumana tuuri tehtud igal pool, nii erakodudes, erapidudes, kui ka suurtades lasteaedades või isegi laeva peale. Oi. See oligi nüüd küll valus, jah. See jõuluvana tegemine on rõõm ja nagu nuhtlus samal ajal, et on nagu päris keeruline asi, mida hästi teha. See räägul. Nii, mis meil on siin? Kristjanil on rida, vastasel tõmbas jällegi endale parema rea kokku sööni. Ei küll valus midagi, jällegist. No jah, mis sa teed? Kui ikka selline mõku oled, siis sul ei olegi midagi paremat loota. No aga äkki tal kalli vaja seda raha. Räägib mees, kes kaotas kogu kompoti just. Matu 755 räägib gamblemiskogemusest meile chatis. Mul olid suuremad probleemid kui joomine lottidega. Masin minu raha ei söönud. Lõpuks kortsus kümpase võttis ja ma närvis loll panin maksbet nuppu. Õnneks tuli boonusmängi 1400. Hea kingitus oli mu sünnipäeval. Muidugi see lõpp muutus natuke kurvaks, et sa sünnipäeval seal pidid olema. Kas kedagi kaasas ei olnud, kes oleks tõelda, et Matu käe? Aga toin 400 ja hea it ikkagi. Kristjan tuleb ka mängu tagasi siin. No ma tasakesi nagu üritan. Hoiame pöidlaid, et sa ära ei väristaks nagu sa tavaliselt. No kuule, kuule Robert! No pressure. No jah. Siin on meil teine mees, kes saab... Mitte väristamisest on meil uus võitja või uus liider. 117,5 võtab häädarasid juurde. Kasvatab enda skoori 350 peale, aga kuna ta on stabiilsemalt mänginud, annab see talle punkte natuke rohkem kui roolile. Nii et $350,9 teeb kiire matematikaga 750,9 punkti. Tubli. Ja nüüd oleks kuidagi väga vaja, et lüüs ka selle spinni ära võidaks, sest siis tõuseb tema skoor ka siuksesse löögi kaugusele. Ja algus on hea. Olemas. Paljusid tuleb, vaata, siin on vaja kiirelt 42,4. Mitte küll kõige suurem summa, aga väga vajalikud 100 lisapunkti võidu eest ka. Oja. Still in the game. 143,5 ja punkte annab see sulle 443,5. Oba. Jaa, kõik võimalik. Nii, meil on 3 vooru jäänud.
Oho, mul on 301 000! Kas see on rekord? Oh my god, see on rits! Seda ei ole nähtud selles saate ajaloos! Oh my god, haipige! Chat haiping, see on rits! Lisab, mis toimub? Ja ära parandatud, see asi kiirelt! Oot. Tõmmati maa tagasi. Vaat, see ongi see, suurimad õnned on elus ikkagi lühiajaliselt. Ja see kukkumine sealt on ikka rits! Oi jumal! Kolm vooru enne lõppu on vaja, et hakkaks meie hetkel eduseisus mängija hakkama 50-st mängima. Nii et teeb niimoodi, et lüüs läheb 20-sele, rool 50-sele ja häädar läheb 100-sele. Ma küsin igaks üks üle, et see saate võit on see, kes saab rohkem punkte. Punkte. Punkti skoori peale. Selge. Kas sina võidad, sinu cash tuleb mulle? Lüüs ei saa nagu nii midagi. Nii et, mulle lihtsalt meeldib olla seltskonnas. Praegu mul tundub, et 7,5 sotti, varsti olen plussis. No. Häädaro, sa võid sotisele ennast regada. Sotisele? Sotisele, jah. Sest nüüd on vaja järjest võtta. Sina saad esimesena sotti mängida, siis saab Robert sotti mängida. Vaata, see teeb, noh. Lõpuks 4,3. Ja siis saab lüüs sotti mängida. 20-sel sain 4,3. Oh yeah. Oh, mul õnneks kerib ka natukene. No pressure. Ma pean hakkama nüüd asendit vahetama vaja. Mul on sõtina, ma sain 2,2, nagu ikka. 220, 320 lisapunkti oleks see muidugi. Oleks, noh, ikkagi need sõtised on üliolulised. Esimene esi kohe nii halb. Oi, kas see on ikka? Võib-olla saad esimese käega asjad ära kohe lahendada. Oleks muidugi väga, väga magus. Hiljem on vajast. 3 kätki. Vaatame, kes kõigi läheb kohe survestama. No ma survestan, aga mulle on pekkis, kui tal on emad, siis on, noh, ilmselt on. Korralik pluff, said vastase maha. Ei kätte, tuli. Palju see auhine front oli? 86, jah. Mm-hmm. Mm-hmm. Sul on seni on hea, 3,20 oled võitnud. On võimalik 4,20 ära panna. Võtti panna, sest sul on need kõige kallimad, kuna sa oled hetkel kolmanda kohal, et on sul kõige lõppu. Et on see jällegi tagant tuli ja võimalus, et keegi tuulest tuleb, terve saade on juhtinud. Teeme nii. Ja siis on kõik võimalik. Mulle meeldib vaadata seda, et kuna tõesti meil on kolm vooru enne lõppu, siis on läinud keskendumiseks ära, et see, et nagu... Ah, missin ikka. Missin ikka, 20, S10, S6, top on väga ilus. Nüüd tuleb talle 6 ilusti, eks ju? Nüüd tuleb 6. Ei tulnud. Ei tulnud. Mängija Seat Open, öeldakse selle kohta. No jah. Seat Open. Table 1. Ainult üks vaja veel saada üle. Kus meil viimasena loosi võitis? Ma isegi mäleta. Keegi raudselt võitis vaadul. Lazy Talent. Ma panin kirja. Keegi kirja panemata jäänud. Hea küsimus, aga eks ma saan ilm pärast järel vaadata. Ma teen ühe loosimise veel meie äriklassi reisijate vahel. Pedru teile kõigile. Margareeta ütleb, et loodan, et Laas ei tee seda viga. Margareeta, mis viga? Mille ma maha magasin? Seda sama viga, et... Punkti viga ma teen. Ma võimalik tõesti. Lüüs on leidnud, ütleme kohe, et umm oli agro. Tõsine, agronoom on välja ilmunud, surub ja survestab ja annab võimaluse kuningale pihta saa. Ai, no eks ole, nagu lüüs ikka. Aga ei ole ollu, pole veel läbi siin õnneks. Mul on veel kõva... ongi enam vähem. Ma tõin nüüd selg. Friedrich, sina võitsid ka pileti, palju õnne. Ja ka häädar on siin... Heads upis ja chip leadiga tahab enda eduseisu samamoodi siin kasvatada. Floppasin maja eelmine käsi. Kuin neljaga. Ja maksti kinni ka või? Ei no, siis mõttes, et me läksime pre-flop all-in, ma olin way behind. Või no, mis way behind, mis see ikka? Kaks lahtis kaart. Slack kirjutab, kas keegi jaksas eelse saate ka ära vaadata. Isiklikult peale 15 minutit ei jaksanud seda taurita kohe. Mina just ütlen, Slack 15 minuti peale alles põnevaks läkski. Kuna ma otsisin ise ka highlighte eelses saates, siis ma vaatasin, et alates 15 minutist hakkas head teksti tulema. Aga ma saan aru, millele sa vihjad küll, jah. Aga noh, see on see koomikute värk, et nad võtavad endale karakteri.
vahel ja siis kohati see karakter kas läheb, sa peadki testima, on ju. Publiku peal peabki testima neid asju. Absoluutselt. Peale saadet, ma ütlen kohe Tauri eest ka, et Tauri kohe ütles viisakalt, ütles väga tore saade, oli teet ägedat asja, soovis kõigile edu, et... Praadi prügi vammust. No ei sama, noh. Nii, Kristjanil siit juurde ei tulnud. Läks see, et saab minema. No ta vähemalt ootab järgi, ta on viisakas inimene. Siit see viis. See pinge ikkagi püsib, eriti kui nüüd Lüüs selle ära võidab, siis te olete tõesti kõik ühe võidu kaugusel. Sellega ma nüüd küll olin nii lähe. Tunnist, mul on see mindset Robert ja võid sama, et kaks esimest saadet ma nagu lihtsalt sattusin siia ja võitsin aega. Ja nüüd on nagu tõsine. No see kord ma mõtsin hea, et nagu esimest korda ma praegu ma tundsin, et ma olen nagu kergelt mitte õnnelik. Noh, nüüd on tal kuued ka veel. No mine pekki, no kunni võid olla või? No miks ei või siis? Ei, no siis on lappes. Läks ära. Siis on olemas. Napilt, sul jäi vist 40 punkti alles äkki. Jõi või? Vau. Mine hulluks. Go. Noni. Nüüd toodab. Palun, 9, veel 9. Ei tulnud. Ei, siit ei tulnud. Jätad viimase kahe spinni peale selle. Ei ole veel. Maitul on Robertile küsimus. Rool, kas 5 miinust meeldib? Mäng, ma mõtlen. Osav sa kossus oled üldse? Viimust mäng, ma hakkasin mõtlema, et oota, ära sega praegu, nii. Parim küla. Oota nüüd. No nii, ja täna on meil külas sõga taulevõitur. Viis miinust mäng, kossu mäng, siis ma eeldan 5 miinust. Muidugi, ma olen aastaid korvpalli mänginud, ma mängisin ikkagi kuni keskkooli lõpuni nii kõrgel tasemel, kui selleealine poiss saab mängida ja siis me mängisin vist oma tiimiga teise... Oh, super! Teise liigani äkki välja vist äkki korvpalli ja siis ülikooli ajal mul polnud nii palju aega, et ma olen siin ülikooli liigat mängisin küll natukene, aga ma olen olnud aastaid korvpalli kohtunik. Et ma mäletan, et korvpallis ma kohtunikuna jõudsin vist äkki esiliiga mängudeni. Jällegi samamoodi, et kuni oli veel aega ja muude tööde kõrvalt oli aega. See oli üks väga äge periood, sest mõttes, et see Ma mäletan seda, kui ikkagi praegused tipud, kes on minu ealised, on praegu nii-öelda meisterliiga satside mängijad. Ja siis, kui ma ise lõpetasin mängimise ära, siis ma olin nende nii-öelda mängude kohtunik. Ja see oli päris vahva aeg. Et ma olen kossuga nagu sina peal, kuigi ma tõesti võib-olla nii igapäevaselt nagu ei jälgi seda korvpalli, aga ma siiski elan ikkagi kõikidele oma tuttavatele tegijatele, kes minu koos mängisid on väga kaasa. Kui praegu peaksid üks ühe vastu mängima sina ja Jüri Ratas, kumb võidaks? Jüri Ratas kindlasti, ta on väga hea mängija. Ma olen Jüri Ratasel koos ühes tiimis mänginud. Ja põhimõtteliselt see oli Loomakaitse Liidu äkki mingisugune heategevus mäng. Jüri Jats on väga terav, väga kiire. Nüüd ta on veel paremas vormis, kui ta toona oli. Ta on väga terava käega, et selles mõttes seda meest ei maksa aga kindlasti vaja. Me striimime 45 sekundilise delayga ja head ajud mõtlevad ikka samamoodi. Vaata Super Mario küsis ka, kumb on koosus parem, kas sina või Jüri. Aga äkki see on nüüd see teine Jüri? Või terve? Jaa, võibolla tõesti. Putšakov? Võtame ikkagi Ratase. Aga Putšakoviga võrreldes. Jüri ja Putšakov on ka väga hea käega. Nii on kaotsin. Kas see oli sul 50? See oli 50, jah. Härra Putšakov on ka väga hea käega. Me oleme temaga koos ülikooli ajal mänginud. Tema õppis sama eriala, mis mina ülikoolis kursus madalamal. Ja see oli meie esimene kokkupuude. See oli siis aasta 2010, ehk 13 aastat tagasi. Ja päris terava käega. Vaata, kas Robert, sina ei olnud minu ema õpilane, eks ole? Jüri ja Piret vist olid või? Descartes, jah. Ja nemad olid koos. Nemad olid koos. Ja. Ma ei tea, mis ajal kui teil on, aga mina sellist mängu kaasa ei mängi. Ma olen ikkagi Paidest ja mina ikka mingit Tartu asju ei tea. Ma ei tahagi teada, mis teil seal Tartus toimus. Väga hea. Las ta ajab siis. Eelviimale voor. Rool 100, Lüüs 50 ja Häädar 20. Põhimõtteliselt nüüd sõltub kõik, et kui ma nüüd soti ära võtan. No siis sa lähed juhtima suure tõenäoliselt. Ja siis on nagu loot, sa kohe tõnud vastasid ka. Muidugi, kui samal ajal Kristjan ka võidab, siis sa ilmselt mööda ei lähe. Mis mul see viimane on? 50? Viimane jääb sul 50, jah. Aitäh.
Sul jääb viimane 50, Lüüsil jääb viimane 100 ja Roolil jääb viimane... Keri veel vähe, miks nii vähe? Mul on rohkem vaja, mul on rohkem vaja. No, läheksid ikka juhtima, kui nüüd võidaksid. Mul on rohkem vaja. Samal ajal, jah. Mul on rohkem vaja. No nii, üks tahab juba hakata. No teeme siis kiiresti ära. Teeme ära, 42 prossa, come on. No ei, no miks nüüd, kus mul on niisugused asjad, on nagu mingi vat... Korras. Keige, sõige see nii. Korras. See nagu lubatud sai, otsustame kiirelt ära selle pulli. Aga hetke seisuga, Lüüs, nii. Kui Kristjan ei võida ja Robert ei võida seda voolu, siis sul piisab üks kõik põhimõtteliselt, mis auhina fondiga viimasest võidust, et esimeseks. Eeldusel, et nad kumbki ei võida, sest sa saad mängid vähemalt 300 punkti peale. Ja see annaks sulle tõesti, noh, kui sa nüüd päris 2,0x ja auhina fondi ei tõmba, siis annaks sulle esimese koha. No nii, no, vaatame let's seda jooksvalt. Nii, no. Paar pluss masti tõmme survestab siin ja survestab vastase välja. Ah. Ei oleks pihta ka saanud, nii et väga hästi. Lüüs, kas me sinuga oleme kossust rääkinud? Sul on ju seda naturaalset talenti väga proovin, palju puhtalt tänu sinu pikkusele. S9 on okei, okay, on ju. Muidugi on väga okei okay käsi. Ära valeta. Ma ei julge öelda muidugi, et mis sa tegema peaks, aga... Valetad ma. Hea käsi on ta ikkagi. Näed? Noh, hoia üks kord elus. Olemas, üks kord elus! Ja üks kord elus juhtus täna praegu siin, teie ees, sõbrad. Korvpall ja mina. Jah, selles suhtes küll, see küsimus ei ole esimest korda minu kõrvu, sest ma olen tõesti pikk noormees. Aga ütleme niimoodi, et samal ajal, kui teised olid trennis, mina olin muusikakoolis. Aga kas sind ei üritatud kooli ajal survestada igast erinevatesse võrkpallidesse, korvpallidesse? Ma käisin mingis nii-öelda pallimängud trennis küll, kus me kõiki neid mängisime, kossu ja jalgkäte ja võrku ja kõiki neid. Tore oli, aga ega ma vist piisavalt ei mängida, et ma oleks selles ka hea olnud. Aga noh, selle kõrvale ega ma vist piisavalt cellot ka ei harjutanud, et ma selleks hea. Aga kumba sa rohkem eelistasid ise, kas cello mängumist või spordi tegemist? 294 tuleb Robertile juurde ja läheb tõesti juhtima. See oli tuli no, nii raske praegu. See oli hinges oli raske praegu. Robert, ma ütlen kohe, et on olnud prof selle koha pealt. Ma kohe seletan, miks. Nüüd lõpuks siis upgradein su skoori ära. Nii. $655.6 annab sulle 955,6 punkti. 955,6 punkti. Nagu näete, Robert on kasumlik mängija taaskord. Viis sotti me täna kokku sisse paneme, 655 on tagasi tulnud. Kus on Robert prof tulnud olnud? No. On see, et ta on võitnud täna 3 spinni. Ja kahega neist on ta mõlemad sajased ära võitnud. Ja tänu sellele on stabiilsemalt mänginud Kristjan Häädarest ees punktidega, sellepärast, et Kristjan on küll 4 spinni võitnud, aga sajaste skoori ei tulnud. Ehk siis sajastega oled sa kahe sajasega oled kokku võitnud $601. Okei, ma olen suured võitnud. Jaa, sa oled suured. Nagu mõtlesin, hetkel suurte pealt oled väikestega koorianud. Tantsimise tantsid, aga... Aga 140 punkti on siin veel mängus Kristjanil, mis vähendaks vahet. Kui ta võidaks, vaatame, kas siit võit tuleb või mitte, sest Kristjanil on kallim turniir on alles. Tuleb. Paistab, muidugi, tahab ilus. Tulla. Ole! Tahab ole. Tulla. Tubli. Ja ta veel ei vasta sel alles. Et siin seisud... No Lüüsi jaoks läksid natuke raskeks. Peemel selles. Et sul on vaja vähemalt 4 sotti auhinna fondiks saada. Jah. No kuule, mis see küsimus? No ma pean viimasega võitma. Jah. Ja sina pead kindlasti viimasega võitma. Jah. See ei ole liiga suur vahe. No, näed, aga siin ongi siin see küsimus. Minul on veel fun, aga sinul on pressure. Vaata. Sinu võibolla võiks juba välja visata. Sest... No, ma pean väga vajama vaikselt. Siin ei ole nagu väga vahet. Lass oleks pidanud selle autogrammiga kera kaasa võtma, oleksid hea autogrammi saanud ja Sebi siis rool kohtunikuks meie võibolla tulevale battlile. Ma kirjutan, slaidin Robert. Kus juures sellest ajast... Aga autogrammi osas pea point. Sellest ajast, kui mina olin korvpalli kohtunik, aasta oli 2010, siis 12, siis on päris palju korvpalli reeglid muutunud. Ainda näitele, mis kohe pähe tuleb, on see, et enam ei ole tagasi mäng. Ja võt poole peale ei ole, mõni keha osa on veel enda poole peal võid tagasi pinna. Vanasti oli niimoodi, et kui natuke üle läksid, kui tagasi liikusid, oli tagasi mäng. Ja mingid nippet-näpet reeglid oli veel ja see oli päris huvitavad muutused. Et nüüd ma arvan, et kui ma nüüd homme peaks hakkama kohe kiiresti vilistama korvpalli kohtunikuna, siis ma ei saaks enam hakkama. Siin rahvas läheb kohe paanikasse, et kas Robert saab töölt ära niimoodi, et ülejärgmine nädal kohe Bratislavasse sõita ja nii edasi. Meie mängijatel on võimalus see vahetada ka järgnevate pakettide vastu, et nad ei ole kohustatud kohe järgmine nädal minema.
kui tõesti ei jõua nii kiiresti. Nii, Kristjan, kas nüüd jäi vist 0,1 big blindi seal alles või? Ei, tervelt üks. Super. Tervelt üks. Ja oled taga. Oh. Olemas. Mida kohe mastirea? Tõmbame selle mastirea kohe. Super. Seda mitte, aga ülipingeline lõpeb 40,6 häädaral juurde ja kohe upgradinga skoori ära häädaral tõesti 5 tükki võitnud, aga endiselt punktidega maas. Aga sest pole hullu, sest see vahe on ülipisike. Nii, $391.5 annab sulle 891.5 punkti. Ma kasutaks seda võimalust vabandada kõikite inimeste ees, kes minu eest täna hääletasid. Samas ise te tegite seda. Mina ei palun, et mul on hea meel nendele, kes võidavad väga palju, sellepärast, et nad ei arvanud, et... Ma vaata, unustasin ka öelda, vaatame enne lõppu kiirelt, kuidas inimesed hääletasid. 33% panid lüüsi peale hääled, eks täpselt kolmandik. Rooli peale pani 51% ja häädaru peale 16%. Seni on kõik saated võitnud poolfinaalides vähemalt see mängija, kelle peal on kõige vähem pandud ja Kristjan... Ja Robert, neil läheb siin tõsiseks madinaks. Kui häädaru nüüd võidab, siis ta saab nagu veel koefitsiendi. Nüüd olen, et teie auhinna fondis sellepärast, et häädaru läheb mängima 50, sina läheb mängima 20. Häädaru peab kindlasti võitma. See peaks ära saada. Ja lüüs läheb 100 selle peale. No nii, paneme selle viimase vooru käima. No nii! Lüüsil on vaja sellest 100-sest vähemalt 4 koma millegagi. Ja see kusel tulebki? Tamai. Võiks tulla. Oleks kõigil reaalne võimalus võita. Vaatame selle pulli ära. Ja gruvi nüüd seda kaasi juurde. Mõtle, kui 20 on nüüd. Wow. Hea küll, Kristjan tänast finaali ei võida, küll aga on võimalik see $214 juurde võtta. Ja häädara võtab nii suure auhinna fondi, et on fakt see, et kui võidab Kristjan häädara selle spinni, on temaga tänase finaali võitnud. Kui ei võida, on Robert tänase finaali võitnud. Nii et põhimõtteliselt pole Robertil siin suurt midagi enam teha. Tema peab lihtsalt lootma selle koha pealt ja muidugi ka raha on ikka raha. Ei, raha kokku ja ka siis midagi. Ja tuhande punktiga kaotada oleks kärjest. Kui Kristjan sa nüüd võidad, siis respekt, sest et ma ikka nagu, kui nagu maailmas oleks mingi õiglus, siis on ikkagi nii, et sina peaksid võitma. Teeb selle veel valusemaks. See kõik on nii ilus jõud, aga oiguma. See ei olnud kuidagi survestamiseks. Ei, mul ei lõtsi. Lihtsalt fair play. See lihtsalt see, et jääks see tunne sisse, et maailmas pole mingit õiglust. Fair play oleks, eks ole. Aga ei, tõsi ta on. Poker on selline mäng, kus õiglus lühikeses plaanis välja tihti ei tule. Aga pikas plaanis jällegi tuleb. Ja tegelikult ilus jutt ja mulle meeldib see teie vennalikkus ja üksteisele pöidla hoidmine ikkagi selle kõige juures ja see on kamraadlus. Kutsume seda siis niimoodi. Ma isegi võib-olla ütlen, et ma võib-olla emban Kristjan. Ma Kristjan mingi uffa. Kiiresti vett. Lüüs, kas sa oled kunagi kellegilt mitte irooniliselt autogrammi küsinud? Jaa, muidugi olen. Ma kunagi... Kuule, ma olen ikka ka ju laps olnud ja lapsed ju fännavad selles. Absoluutselt, seda ma ootasin soorit. Ma mäletan, et lihtsalt oli kunagi Maie ja Valduri vägitegu. Ma vaatasin ka Maie ja Valdurit ja kõike selle vägitegu. Ükskord ma läksin siin klassiga seda vaatama, seda salvestust. Oi, Plin, see oli nii äge. Võtsin kõik autokõmid, särgid, värgid. See tuli kohe meelda. Tegelikult on need ilmselt veel olnud, aga... Okei, Robert, sa oled sinna olnud. Ma mäletan väga ähmaselt ühte hetke, kus ma olen olnud järjekorras, kus antakse autogramme. Aga ma lihtsalt ei mäleta, kes see võis olla, kes seda autogrammi andis. See oli tõenäoliselt selline suhteliselt mõtetu seismine, aga ma ei tule üldse ette, kes see oli. Ja praegu on niimoodi, et keegi tuleb juurde, palub pilti teha autogrammi, siis see on nii... Fantastiline tunne, et ma rõõmuga annan ja rõõmuga hoian pöidla, kes vähegi teeb pilti ja tägib ära, ma laigin super hea meelega muudsas formaadis. Kristjan. Kristjan, ära jama nüüd, meil on nüüd vaja nüüd ikkagi... On sul meeles, kellelt sa viimati autogrammi küsisid või kas sa oled küsinud? Ära, ma olen nii häbelik inimene, et ma ei ole kunagi julgenud küsida. Kuigi väiksena kindlasti oli soov, kui ma seal mingitel spordiüritlustel käisin. No nii, ülioluline jaotus siin tundub, et nupud hakkavad sisse minema.
Kuningas no. 10 hoiab 42-40%. No, 10 poiss veemand või potid. No. Poti 10 poiss veemand. Oba! Oh, poti tuleb 10, tuleb Kristjan Pauku ja püsib mängus Kristjan Häädare. Oimis River praegu. Toin 600 River potentsiaalselt. Just. Toin 600 River potentsiaalselt. No, kindlalt oli see toin 600 River Robertile, sest tema oleks saanud sellega endale kindlustada paketi. Tead, jällegi. Sama seis, mis ennem. Absoluutselt. Rõõmuga elan kaasa praegu. Muidugi. Nii, davai, Kristjan. Tee ära see nüüd siis. Kõigil on mägetid ja kõik. Selle peale see jääb ja no, eks ta pidigi nii olema, et lõpuks Kristjani mäng otsustabki tänase finaali tulemuse. Ja seda lõbusam on meil kõigil siis jälgida. Samaliga poolfinaalis. Päris neps nii ei olnud, aga viimane mäng. Et sa ole... 6,2 Big Blindi vastastel on samamoodi 6,2 ja 2,7. Aga, kui need blindid juba tuleks, oleks eduma olemas. Nii, pois neli, siit saab juurde. Oi. Kaheksa on olemas. Ja olemas, oi. Üks mängija väljas ja heads up. No, siin nii. Käib see festival paketi peale. Vaad, Robert läks, on murelik. Ei, jällegi, absoluutselt. Okei. Nii, vastane olimis. Üli pingeline. Üli, ma olen sen tight call, aga... Ja tuleb ära see call. Nii, 40% võimalus asja ära lõpetada. Jaan pihtas ka. Jaan pihtas ka. 7 või S on korraks asja. Jaa, ongi olemas. Tuleb lõpuga mees ja läheb mööda. Igaks juhuks, et ma ei ole siin valesti arvutanud, ma vaatan asjad üle. $143.5 tuleb juurde. Olgem ausad, kui maailmas on õiglus, siis see nii paistab, sest Kristjan Häädaro võitis täna 6 pinni Roberti 3 vastu. Et väga stabiilselt küttis dollarites, $535 ja paneme siis 600 punkti juurde, 1135 punkti. Tubli. Ja läheb esimesele kohale Robertist mööda. Ma isegi lubasin ära. Ja aplausi koht tõesti. Spinnikunnide hooaeg on läbi saanud. Ja spinnikunnide esimene hooaeg lõpeb Kristjan Häädaro võiduga. Lõpetab ta saate kasumlikult $535 läbi eelvooru, poolfinaali ja nüüd ka finaali. Väga raskete vastaste on ta selle saate võitnud. Teine koht Robert Rool, samamoodi aplausi väärt. I'm the real winner here võib siin öelda, sest $655.6 rahaliselt kõige rohkem, aga punktidega teisel kohal ja suur aplaus ka meie kolmandale finalistile. Kolmas koht Kristjan Lüüs. Täna tuli samamoodi, nagu Robertilgi, 3 võitu, paraku natuke odavamatelt spinnidelt. Odavad võidud on. Aga $143.5 ja $443.5 punkti. Häbisse ei jäänud, sest mitte keegi kõik tegid suurepärase hooaja. Ja mul on tohutud hea meel, et osa võitsite. Kristjan Häädaro. Tuletan meelde, kõige nõrgema hääletus tulemusega mees võitis, nii et... Tõepoolest. Sa panid kõikides... Ehk tegelikult on süüdi hääletaja, miks te meid vihkad? Tõsi, ta on 16%. Oleks keegi vähem minu poolt hääletada. Jah, tegelikult meid just armastatakse nii palju, et sellepärast läkski nüüd ka raha sinna poole. Aga... Ma mingi balanssin maailmas. Saada kuskilt sealt pradisaavaselt, saada pilti. Saada pilti, jah. Ja tõepoolest, Kristjan, sina oled siis selle paketi võitnud. Soovin sulle edu, võibolla siit saigi sinu pokkerikarjääri alguse, võidad selle The Festivali ära seal, kui ma ei eksi, on esimesele kohale natuke üle 100 000 euro garanteeritud, seega oleks juba korralik stardiraha ühele pokkeri bankrollile küll. Veel kord, tänan teid kõiki vaatamast. Homme juba uued saated, spinnikunnide uus hooaeg on ka algamas. Millal? Eks see selgub lähinädalatel. Homme uus saade algab, kus mina ja Siim Silver Salumaa mängime spinne võidu ja samamoodi ühe paketi peale. Sellest kõigest juba homme kell 19.00. Tänud Robert, tänud Kristjan, tänud Kristjan, tänud Kristjan. Nägemist. Tšau!